Khai le tuni-a Topa kammal i kikupkhop ding Lai Siangtho Titus a lian 2 a neu 1 panin ah 15, a lian 2 buppi maw. I mukim tek hi a, i Lai Siangthote hong thohkhia unla, hong lem unla. Titus a lian 2 a neu 1 panin 15 maw. I mukim tek ta hia? A zongzong lai om ei, zong lai lel vo. I mukim tek a le i vekpi in ah kituakin a simkhawm ni le. Khat, nih, thum. Upna man thu. Ahi zongin nangmah in upna man tawh a kituak thu na hilh in. Pasal khanghamte a kilawm a kituakin a om theih nading, thu ngaihsut thei mi ahih nading, a kikem zo mite ahih nading, upna man a neih theih nading, itna man a neih theih nading uh leh a manin lungkipin a thuak zawh nadingun na gen in. Tua mah bangin mite in Pasian thu a gensiat khak loh nadingun numei khanghamte zong a gamtat a khuahek uh a zahtakhuai ahih nading, mi gensiate ahih loh nading, zunek kiphamawhte ahih loh nading, thuhoih thupha hilhin amaute sangin a nauzaw nupite in a pasalte uh le a tate uh a it nadingun a hilh ding, thu ngaihsun thei, a gamtat siangtho, inn nasep a kizen, a migi le a pasalte uh thu a mang thei mi ahih nadingun na gen in. Tua mah bangin khangnote zong amau pumpi a ki-uk zawh nadingun na hanthawn pha in. Nangma pumpi mahmah gamtat hoihna a kipan thu khempeuh ah etteh hoih hih dingin na om in. Lungsim takpi tawh mite zahtak theih nadingin thu na hilh inla, mite mawhmat theih loh ding kamhoihte na zang in. Tua hileh i langte in hong gensiat theih nading thu mu loin a mai uh zum lel ding hi. Silate in zong a tote uh thu mangin thu khempeuh ah a tote uh a lungkimsak nading, a tote uh thu sel loin a guktak loh nading, a tawntungin hoih gamtatin a cihtakna uh a kilatsak nadingun na hanthawn in. Tua hileh eite hong hon Pasian thu a hoihna a kilangsakte ahi ding uh ahi hi. Bang hang hiam cihleh mi khempeuh in hotkhiatna a ngah theih nadingun Pasian in ama hehpihna hong lakkhen zo hi. I lamet a lian Pasian le eite hong hon Jesu Khrist a vangliatna hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin i biakna tawh a kituak lo thute le leitung nate deihna phiatin lungsim hihithiatin omin thutangin hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. I mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neihtuam i suah nadingin Jesu amah mahmah hong kipumpiak a, eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawm mahmah i hi hi. Hih ka hong thugente hilh inla, mite tai-in na hanthot ciangin na aa na neih teng khempeuh zang kawmin mite simmawhin om kei in. Amen. I simkhiat Topa kammal tu sunin ah eite hong hopihna thak ahih mah bangin ah i nuntakna dingin ah a lamdangin ah thupha hong hi ta hen. Titus i cih pen kua le guai? Titus hi mate. Hi in ah Titus pen amah khangno mahmah lai hi in ah amah pen Judah mi, Jew mi na hi lo maw? Hi in ah Gentile mi sung panin ah thu um masate lakah khat hi in ah, Gentile mite sung panin ah a piangthak Jesu Honpa Topa in ah a sang masate lamah khat hi ci-in ah gen nuam hang. Tua leh aman bang na sem hiam? Mataw, Paul i nasepna huh in ah panpih in ah a nasep a panpih a huh nasempa hi. Pasian na a sem, Jew mi hi lo in ah Gentile mi panin ah khangno mahmah lai Titus hi ci in ah a masa in ah Titus thu kigen nuam hi hang. Mataw, in ah amau i tangthu zong thei le hang hoih mate, i pianthak pahna hi lo hang in ah. Amen. Hihte pen theih ding zong kilawm maw. A Lai Siangtho in ah zong om ahih manin ah Titus pen Judah mi, Jew mi hi lo in ah, Gentile mi hi in ah, Gentile mite sung panin ah a piangthak masate lakah khat hi in, ama nasep in ahih leh Paul nasepnate ah huh in ah panpih in ah, Paul in ah bang lamah huh in panpihsak hiam cih leh a diakin ah, Crete i cih tuikulh ah pawlpi a van a en ding, a kem ding, pawlpite thu umte a en dingin ah a na koih hi in ah, hih tengah hih laikhak pen ahih leh Sawltak Paul in ah Titus tungah a laikhakna thu na hi in ah, a lunghimawhna thute a kipanin ah kimu thei hi cih tua gen nuam hang. Tua hi in ah hih Crete tuikulh i cih pen koi tengah om hiam cih leh tu laitak zong i et nop leh zong kingai in ah, a sauna KM 260 bang na sau in ah tua tuikulh pen Greek gamah tuikulh, Greek gam tuikulhte lakah tu laitakah bang top 5 sungah na kihel in ah khualzin, nidang tak ciangin ah thu upna tawh kisai in ah i hauh, Topan thupha hong piak i vak theih ziahziah ciang ci ni ei. In ah tua hong ciangin Paul in a laikhakna munte, Topa min tawh na kisepna sak munte ahi zongin ah i vak nop a leh hih tuikulh zong pai veve te lakah zong Lai Siangtho sim kawma pai thei hi cih zong hong vaikha nuam ing ei. Na kiging zihziah vo. Mate, na tu na tate tawh. Amen. Innkuankuan khawng a, nidang takte Malaysia, ua pok disen cih bek hi nawn lo ding ahi ve. USA khawng, Aussie khawng tung ding, New Zealand khawng a tuamtuam na tun takte innkuan in ah, khal sangkhak, summer sangkhak khawng ahih takte tu-in koi teng pai ding hiam cih leh, Rome maw, cih khawng ahi zong mate. Tua ciangin ah hih laikhak tuipi bang na ut uh leh hih Crete i cih tuikulh, Paul in ah Titus lai a khakna thu um masate a omna mun uh, leitungah zong Greek gamah top 5 in na lut ahih teh tua teng Pasian kammal mahmah sim kawmin a va sik ni cih khawng ahi ding a Topan thupha hong pia ngiat ding hi ei. Amen. Tua na hi mawk hi, tuipi pai veve mate. Tua hi in ah a minthang mahmah khat in ah zong a na kihel, tu laitak in ah zong na hi a. Tua leh bang hangin ah hih mun ah hih tuikulh a omte a dingin ah laikhak Titus tungah a thugen ding, a hilh ding zia na khak hiam cih leh tuikulh a om uh ahih mah bangin ah khangham papite hi ta leh, khangno nungakte hi ta leh, khangham nupite hi ta leh, khangno tangvalte hi ta leh, a neu a lian a ut bangmah in ah na nungta in thu um uh ahih hangin ah gamtat sia mahmah uh ahih manin ah ut bangin nuntak pian ahih manin ah tua bangin a nungta, tua bangin a om thu um mite laka a kikhak Topa kammal hi cih pen tuni in ah a masa in ah i theih ding kideihsak hi hang ci in ah tuni a Bible study i neih ding a tangthu pen tua bang zia hi ci in ah a masa in ah gen nuam hang. Khaih leh, a lian 2 a neu 1 panin ah 5na ciang i et tak ciangin bang kimu thei hiam cih leh pasal khanghamte a kilawm a kituakin a om nading, thu a ngaihsut thei mi ahih nading le a kikem zo mite ahih nading na ci ngiat maw. A kikem zo mite ahih nading, upna man a neih theih nading, itna man a neih theih nading uh leh a man in lungkipin a thuak zawh nadingun na gen in ci. Tua bangin mite in Pasian thu a gensiat khak loh nadingun numei khanghamte zong ci e maw. A gamtat khuahekna uh a zahtak huai ahih nading, mi gensiate ahih loh nading, zunek kiphamawhte ahih loh nading, thuhoih thupha hilhin amaute sangin a nauzaw nupite in ah a pasalte uh le a tate uh a it nadingun ah a hilh ding, thu ngaihsun thei mi, a gamtat siangtho, inn nasep a kizen, migi le a pasalte uh thu a mang thei mi ahih nadingun na gen in ci. Hih tengah a masa a gen masak penpen khangham nu le pate tungah thu na vaikha masa, tua tawh na pan citciat ahi ve. Khangham i cihna sungah leitungah i kum tama khanghamte zong om ding hanga, tua mah bangin ah ei thu upna sungah zong a khangham khin ahi, a pianthak khit zawh, i pianthak khit zawh a sawt khinsate zong a khangham lamah a pai i hih manin ah hih thu kha thu tawh zong i muh theih dingin ah khatna kideihsak hi hang ci-in ah gen nuam hang. Tua ahih manin ah hih khangham papite na zong kei a khanga mi ta in kum tua zah pha ing cih lel khawngte tawh hi lo in ah, amau nuai-ate in ah, khangno papite na hi zongin, khangno nupi laite na hi zongin ah, tua nute pate a et uh tak ciangin, numeite bang ahih leh nupite a et uh tak ciangin a pasal a zahtak theih nading, Pasian thu pen mite in hoih takin ah a up theih nading, Pasian thu pen a gensiat khak loh nading un ah, mi gensiate ahih loh nading thu na hilh in ci ngiat mawk ahi ve. A Titus tengah thuhilh a kisawlpa pen khangno mahmah khat ahi maw. Pasal hi in ah, ahi zongin ah khangam nu le pate kiangah thu na hilh ding hi ci. Bang hangin ah hih thu gen hiam cih leh pawlpi ahih manin ah, hih tengah pawlpi kem a a koihpa tungah hih tavuan khempeuh a om ahih manin, khangno ta le khangam ta le, mata in pawlpi mite tungah a gen ding pen a khiap loh ding a deihna hi cih zong i phawk ding kideihsak hi hang. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih khangham le khangno gennate sungah bang thupi sa mahmah ka hiam cih leh, a hoih a sia a pha a Lai Siangtho nong gen a, tuate sungah nang pen maw, bangmah na kisak loh laitak khawngin ah zong na nung lam panin ah hong etteh pen na om veve cih zong i kiphawk ding na kisam mawk ahi ve. Amen. Ka pianthak sawt le ta, tua no hi, tua na cihte khawng a awlmawh kim bang khawng cihna peuhte pana mite na thanem thei. Hong etteh khangno, ahih kei leh hong piangthak cil mi khat in ah nang etteh tak ciangin ah a thanemna uh le Pasian a gensiat khak nading uh hi lo a, Pasian thupi simin, Pasian awlmawh in ah Pasian a zahtak theih nading uh pen ei a piangthak khinsate tavuan ahih lam tunin hong phawksak ka sa hi. Tua ahih manin hih teng sungah hong hilh khangham a cihnate sungah, ka pianthak zong kum 10 sawt khin ta hi, ka pianthak khawngin no khawng suak nai kei nute na cih ngam a le zong, tua na cih ngamte i etteh theih dinga i nuntak ding pen tunin Pasian kammal i hong hilh ahih thu a phawk dingin Topa'n mimal khat kong hopih ta hen. Hih sungah thu um mite mah hi. Tua tuikulh sungah thu um le thu um lo mi na om ahi ve. Ahi hang hih laikhak pen a thu um mite tungah kikhaksak ahi ve. Maw, pawlpite tungah a thugen zia ding a hilhna hi in ah, tuate sungah, hih pawlpite sungah khanghamte tawh na pan hi. Tua ahih manin ute naute aw, i pianthak khit sawt a kha lamah khangham i hih leh zong, leitung lam panin ah zong khangham i hih leh zong, i tu i tate in ah, i nuai-ate in ah, i sanggamte in, i nauzate in hong etteh theih ding gamtat kampau i pau ding pen Lai Siangtho in hong deihsak mahmah na hi mawk ahi ve. Topa'n hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Tua dingin ah tha kipia nuam hiam? Tuate pen bangci upna ah a kiptakin a om nading uh ci ahi ve. Maw, upna kiptaka om theih nadinga i gamtat kampau, i luhek zia, mata, i hih zia, tuate pen nakpi takin ah manpha mahmah ahih lam kitel mahmah ka sa hi. A kikem zo mi, maw, kikem zo, kikem ding ci ngiat ahi ve. Ei le ei. Halleluiah. Vantung mite aw, nangmah man ka kam ka mukte hong kepsak in i cih mah bangin ah, eimah man zong i paukhiat ding tak ciang i phawk theih ding hih kammalte khawng hong kisam hi. Ka khut in a khial khak loh nadingin ci-in ki-ap tangtang inla, tua mah bangin na khut in a khial ding tak ciangin ah zong a kikem zo mi na hih dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Nungin ah, tangvalte tawh thu kigen in ah, amau zong ut lo pipi na dawn kha zel dan uh hi in ah, a ut lo pipi mah na hi uh hiam? A zu pen a thawl in hong leng vauvau sam ding hiam? Mate. Ahih kei leh khe nei in hong zuan sam ding hiam? Ei mahmah in i zuat mah na hi zel ahi ve maw? Pasian i zuat sanga, upna kiptaka i omsa Pasian i zuat sanga, i lungkham pian leh amau zong haksatna tampi na nei e. Tua cianga koi teng va tung? Topa khephung tung zo lo i tak cianga zusai mah na tung kha, ahih kei leh lawmte ton, lawmte kiang na tung, tua mun pana na dawn kha kik. Maw, ei le ei a kikhemte hi kei ni ci-in ah tha na kipia ka ve uh a. Hi in ah, i gen nopna bang om hiam cih leh, siatna i cih pen in maw, hi in ah, eite hong zuan cih sangin ah mihing in ah i zuatna tamzaw ahi ve. Tua hi tak ciangin ah hih tengah kikem uh hen cih kammal hong zang e. Kikem ding kammal a deihna, ei le ei mahmah i kikep ding nakpi takin ah thupi ahihna tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua na kikepna tungtawnin ah, na lunggulh a na kalsuanna tungtawnin ah Topa Kha Siangtho in nang hong huh ding a, na zawh lohte pen hong zawhpih ding hi ci-in ah tuni-in ah thu masa in ah a kigen nuam i hi hi. Amen. Tua ahih manin, khatna panin ah ngana ciang i etnate sung panin ah, na inn sungah na mote in ahi kei leh na tanute in ah a pasalte zahtakin a it theih mah nadingin ah zong bangci, ei mahmah in ah zong i pattah theih ding zong kisam hi cih Lai Siangtho in ah na na gen hi. Tua mah bangin ei thu um masate zong biakinn sung khawngah tua thu um a piangthak pante i tate in ah nuamsa a Pasian zahtak a om theih nading pen ei teng i tavuan ahi ve. Amen. Halleluiah. Kei pawlpi ka suah zawh sawt ta in ah pawlpi mi ka ta uat pek hin ci ut bangbang a om ding hi zenzen lo ahi ve. Topan hopih ta hen. Na pianthak zawh sawt a thuthei kisa a tei kisa i hih leh zong ute naute ahi a kipan mahmah hih tengah hong piangthak ci tu mah a deng mahmah hong piangthak pen in hong etteh theih ding a pukna uh i hih loh ding pen Lai Siangtho hong hilh ahi ve. Amen. Amen. Lai Siangtho hong hilh pen bang, eite pen a piangthak cilte tua hong khang pan dingte in hong etteh thei ahi ding. Lawm aw, ei ut banga nuntak ding Pasian hong phal lo a, na kici sin uh a khat ve. Pasian in ei ut bang nuntak ding phal lo a, ama din limpha hi ding deih hi na kici dih vaw. Tua pen pawlpi sungah kigen ding a deih maw? Pawlpi sungah gen in a ci ahi ve. Khat vei gen kik ning. Titus pen khangno maw, khangno lo? Khangno lai. Aman kua nasep uh? Paul, sawltak Paul nasep uh. Aman koi a sem? Krete tuikulh ah aman sem. Maw taw. Tua mun a siatna om maw om lo? Siatna nakpi taka khang lian mahmah, thu um le thu um lo mi a omna mun. Tua tak ciangah khanghamte tungah, nute pate tungah gen masak nei. Kei kum zawh na phak uh takteh cih khawng hi lo. Kei hih ciang ka tun ah a hoih lote pel un aw, hih teng ka tuaksak ahih manin ah ci-a thuhilh thei dingte i ve. Amen. Tua mah bangin ah ute naute etteh pha ahi dingin ah hong deihsak ahihna thu tunin phawk ni ci-in ah gen nuam ang. Gukna panin ah tua mah bangin khangnote zong amau pumpi a ki-uk zawh nadingun na hanthawn pha in. Nangma pumpi mahmah gamtat hoihna a kipan thu khempeuh ah etteh hoih na hih ding in na om in, lungsim takpi tawh mite zahtak theih nadingin thu na hilh inla, mite mawhmat theih loh ding kam hoihte na zang in. Tua hi leh i langte in hong gensiat theih nading thu mu loin a mai uh zum lel ding hi. Hih tengah khangnote tungah zong hong gen leuleu ahi ve maw? Tua mah bangin a khangnote zong amau pumpi ki-uk zawh nading ci ngiat hi. Khangno lai hi ve hang. Tua munah i pai bang mawhna khialhna hi lel ding a, i khangno lai i nuam i sa lel ke. Thuhilhna in bang ci, khangnote na khangno lai nuamsa un ci mah ahi ve. Note bang un gamta un ci mah e. Ahi hangah bang tawh hong khup cih ciang, na gamtatna bangin a thu hong kikhen ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin khangnote zong amau pumpi ki-uk zawh nadingin hanthawn pha in ci. Nidangin zong na hanthawn thawn khin zong hi mai ding. Na kigengen a zui nai lo zong om hi ding ahi ve. Na pumpi, i pumpi i ki-uk zawh ding pen khangnote in ah, i khangno lungsim hi ven, i utna hi ven, i duh hi ven, i deih hi ven, i painopna hi ven, khangno lai i ut ban gamta ken na cihte panin ah bangci ding? Kidawm hen ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Ki-uk uh hen, pumpi ki-uk zawhna mate i neih ding pen tuni-in ah khangnote tungah hong hanthawn ahi hi. Khangno lai ciangah i khut zang ziau, tua i kei le tua tengah pai ziau, lawmte tawh nuamsa, tua ci, tua ci, tua khempeuh pen a ki-uk zawh ding hi cih tua i ki-uk zawh nadingin ah Lai Siangtho in ah hong na gen ahi hi. Tua mah bangin a thugente zong mate, a thugen bek hi lo in ah, kam pan a gen thei bek hi lo. Hih na nuntakna mahmah etteh hih dingin ah om in ci ngiat e. En pen mi thuhilh nuam in ei hong kihilh lemang nuam lo thei hi ve. Ai na. En thu hilh in ah ei hong kihilh tak ciang bang ci? Ki-ut het lo e. Tua bang mite kikhel ngei lo ding. Topa'n hopih ta hen. Amah hamsa mahmah, amah hilhna hangah mi khat kikhel mai thei. Ahih leh zong amah a kihilh kik tak ciangah a mang nuam lo. Hi a kisa dente pen kikhel ngei lo zong khangto lo. Hi mawk ahi ve. Kha Siangtho zong lawng thei lo. Topa'n hopih ta hen. Halleluiah. Topa aw, kei khial ing na cih khawng ciang Kha Siangtho in mun hong luah thei ahi ve. Tua ahih manin ah hih khangnote tungah zong ki-uk zawhna i neih ding. Mate, tua le thuhilhte zong, thugen mahmah, a Titus mahmah zong na pumpi ki-uk zo in aw, ci-in ah na vaikhak tangtang hi. Nang thu gengen in na ut bang na gamtat mawk leh a kici hi ta hi ve. Maitanga bang om hi leh mate. Nang tua ci-in ah, nang tua banga pai. Game kimawl ken ci-in nang kimawl mawk. Nang zu dawn ken ci, nang dawn mawk lecin. Numeite tawh na ut bang vak ken ci, nang vak mawk lecin. Bangci bang am mite in Topa hoihna mu thei ding? Ai na, tua pen hi thei lo. Tua mah bangin na gen thu mah bang nang zong gamtat pha in ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua pen maw, hehpihna in a gen lungdamna sungah a om thupha i nuntak zia dingte a kigengen hi ei maw. Tua hi inah, tua teng bek na gen lo inah, sila le tote, 9na panna, silate in zong a tote uh thu mangin, thu khempeuh ah a tote uh a lungkimsak nading, a tote uh thu sel loin, mate, a tote uh thu sel loin, a guktak loh nading a tawntungin hoih gamtatin a cihtakna uh a kilatsak nadingun na hanthawn in. Tua hileh eite hong hon Pasian thu a hoihna a kilangsakte ahi ding uh ahi hi ci. Eite hong honkhia Pasian i hoihna, Pasian itna, a tote uh thu um lo mite lakah a kilat theih nadingin a zong, sila mi khat in a tote neihsa zong mawk laksak loh ding, guksak kei hen, mataw. Tun ciangin a bel Pasian hehpihna hangin a sila om nawn peuhmah khang. Ahi zong ni kithalawh in a na sem hi hang. Tua munte zong i cihtak ding pen Pasian kammal mah nong hanthawn hi. Halleluiah. Topa in i hih bangbang hong sang, i mawhna khempeuh hong maisak, ut banga nungta lel va hong ci peuhmah lo ahi ve. Mite in Topa hoihna, Topa itna thupi takin ngaihsun a, Pasian hoihna mu-in a phat theih nadingin bangci, gamtat pha ding ci ngiat ahi ve. Thu zong selsel lo ding ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Ei bel i pau nangawn cing lo. Ina i nial khop zahzah nial se hi ve. Aina, i nial zah ding, i gen nop zah zong pau thei lo napti ina a dawngdawm nuamte khat veivei kihi mawkmawk thei lai hi. Tua bang nuntakna dinmun i om le kikhel ding hiam? Praise the Lord. I nasepna munte citak dingin bangci, kam selsel lo ding hi ci ngiat hi. Lawm aw, kam selsel kei nin Pasian mah phatphat zon hian a kici sin ua khat ve. Hoihtak kigen vo, hoihtak kigen vo. Phunphun lo ding, phatphat ding na kici lai vo. A phunphun i ken la phatphat i ta in khat ve lai. Thu sel lo ding hi ngiat mawk ci mawte. Ina sel lo i cih ziah va haksa mahmah maw. Kampau pen a hoih lo teng kithei zaw sop ai ve maw. Ina i puten tua tuang cihna teng pen i theih masak pen hi mawk ai tak cianga, ei zong thei lo pipi a i theih sunsun a hoih lo pen mah tawh va dawng kha giap. Tua i le pai o. Nasep nei lo lian mah tawh off day sau hi den ke mai. Topan hopih ngiat ta hen. Ok. Oh, ka nai cing dektak maw. Nang citaktaka Pasian a ding kiniamkhiat taka na omnate mah tawh thu um lo mite lakah zong tua bangin na omnate ah mite in Pasian hoihna a muh nading ahih maninah Pasian nasem i hih hih lam pen kiphawk mahmah ni. Amen. Halleluiah. Pasian hoihna i nuntakna paninah a kilangsakte i hih ding pen Lai Siangtho i hong deihna ahi hi. 11 paninah bang hang hiam cihleh mi khempeuh in hotkhiatna a ngah theih nadingun Pasian in ama hehpihna hong lak khin zo hi ci hi. Amen. Eite in i lamet a lian Pasian le eite hong hon Jesu Khrist a vangliatna hong kilat kik nading hun ngakin i om laitakin i biakna tawh a kituak lo thute le leitung nate deihna phiatin lungsim hih diatin omin thutang in hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Tua hehpihna thu in i bangte pen bangci hong hilh hi na ci ahi ve. Hehpihna thu in hong hilh pen ut banga nuntak, ut bangin gamtatna hi na guai. Hi peuhmah lo, tua hehpihna pen ei hoih mana i san ahi na. Hi lo, Jesu Khrist hangin tua hehpihna bucing itna bucing a ngahte hi ve. Tua itna, tua Pasian hehpihna in hong hilh thu pen gamtat pha ding pen hong hilh hi ci ngiat. Halleluiah. Halleluiah. A piangthaksa tengin a khut hong lam sin ua le. Jesu an Pa Topa na sangsate khut hong lam sin ua. Halleluiah. Amen. Lungdam ei, khut na khia kik vo. I vekpi phial i ve maw guai. Tua hehpihna lungdam takin a sangsate in a thu hong hilh pen, tua hehpihna hong hilh thu pen it ding, mawhmaisak ding, thuak zo ding, mah tawh pumpi ki-uk zo ding cih te a kipan a thei bek ding hong deih lo a, tua hehpihna in a i nuntakpih ding hong hilh ahi hi. Amen. Ka khialh tak ciangin a ka ut bangin nungta lelin deng ciangin a Pasian tungah thu um in a thu hong eleng maisak lelin teh cih bangah ut bangah nuntak nadingah hehpihna hong kipia hi lo. Tua hehpihna lungdam takin na san khit tak ciang tua hehpihna na nuntakna sung nuntak takteh mite lakah Pasian vangliatna, Pasian itna, Pasian hehpihna mihing nuntakna khel ahi lamte, a sia pen nangawn khel zo ahi lamte na nuntakna pana hong kilangkhia ding pen Pasian deihna ahi hi. Topa in mimal khat kim hopih ngiat ta hen. Amen. I mawhna khempeuh pan hong honkhia ding le ama neih tuam i suah nadingin Jesu amah mahmah hong kipumpiak a, eite pen gamtat hoih a gamtat dinga a lawp mahmahte hi ci ei. Tua hehpihna hangin ah, lungdamna thu lungdam takin a sang eite in ah, mate, Jesu Khrist vangliatna tawh hong pai kik ding lawp mahmah a ngakte in ah Topa hong pai bek hi lo in tua ngak hun sung nangawn ah zong ama deih bangin gamtat ding pen a lawp mahmahte hi ci hi ve. Topa in hopih ta hen. Halleluiah. Ei, tua thu a kigen, thu a kilang in ah kei ka ut bangbang ahi hi lel ci peuhmah nuntakna pen thu um mite nuntakna sungah hi lo. Gamtat hoih ding pen amaute lawp mahmah hi ci. Gamtat pha hanga hehpihna sang hi lo. Hehpihna hangin ah lungdamna thupha i Topa hong hotkhiatna sang thei hang a, tua hehpihna a sang a um theite pen gamtat hoih ding a lawpte hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua le hehpihna nong hilh pen bang ahi ta guai? Gamtat hoih ding ci vo. A hoih lopi mah hoih nuam a, Pasian in hong khel toto ding a utte pen hehpihna, lungdamna thu a sangte ahi ve. Praise the Lord. Tuni gamta zo nai kei le zong zing ciangin ah Topa aw, nangman hong zawhpih in ci-a Pasian mai-ah thu ngen a kiko vevete pen hehpihna lungdam takin a sang theite hi mawk hi. A piangthakte hi mawk hi. Topa in hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ute naute, tuni in Paul in ah Titus tungah a gen mah bangin eite pen ut banga nuntak ding a lawp mahmahte ci peuhmah lo in ah, a hoih gamtat ding a lawp mahmahte hi hang ci. Mawhmaisak ding a lawpte, itna nei ding a lawpte. Halleluiah. Aw, tuni-a i neih zawh nai kei, tuni-a i zawh nai kei le zong Topa mai-ah a hehpihna ngen a thum thei a, tua hi tak ciang note hong huh ding Kha Siangtho a cih mah bangin ah, aw, ken huhpa nei nga ci a, lametna tawh Pasian tungah huhna ngen a, gamtat pha a lawp mahmah i hi kim dingin mimal khat kimte Topa in ah hih Lai Siangtho tungtawnin a thakin hong hopih ngiat ta hen. Hong lawng hen la, na kam in amen a cih bekin na nuntakna na lungtangah nungta ngiat in ah, kigelh in ah, a zui ngiat nuntakna Topa in hong hisak ta hen. Amen. Lungdam a ngei le Topa phat ziahziah ding a worship team te khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Amen. Bible study sung ah mite i zaksa, i zak mah bangin ah i upna sung ah i kip theih nadingah pen i Topa phatna tawh mite mihing hihna tawh bel kikem zo lo e maw. Ina hoih ding kihanciam semsem. Topa hong hoihsak in kicici ahi zongin ah i mangngilh pen in phatna hi. Tua ahih manin ah Topa phatphat peuh leng mite Topa in i zawh loh khempeuh hong zawhpih ding hi. Amen. I vekpi in ah dingto in ah phatna gal hiam pen ei a dingin ah bang hiam cih leh i gualzawhna hi. Amen. Phatna gal hiam pen ei a dingin ah i gualzawhna lianpi hi. Tua ahih manin ah na dangte khempeuh Topa haksatna tua ka tua haksatna teng gualzawhpih in i cihcih sangin ah Topa min phatphat leng tua i phatna sung Topa in i haksatna khempeuh, i natna khempeuh hong gualzawhpih ding Topa hi. Amen. Halleluiah. Tua onna tawh i Topa pahtawi khawm ni. Amen. Halleluiah. Nang na hoih, nang na hoih hi Topa. Amen. I awte suakkhia in ah tua i Topa tungah tuni gal hiamte, tuni phatna sungah tat hiam ni. Amen. Phat khawm ziahziah ni. tate khempeuh lungkiasak ding ka phatna sungah, tate kua lel taimang khin uh hi. Topa'n ei hong ompih hi. Topa'n ei hong ompih hi. Topa'n gal hong dosak hi. Topa'n ei hong ompih hi. Topa'n gal hong dosak hi. Tate khempeuh lungkiasak ding ka phatna sungah, suan hi. Ka vekpi in sin nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw in nang hong mu nuam sin, hong tel zaw sem nuam sin. Na ang sung nai takin aw, leitung nate, leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi, a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbang in kong dia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tongdong a en Pa tungah a hing biakna kong pia ka hinna khempeuh tawh. Na khempeuh ah ka hihna mansuan pen Pa. zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Nang hong mu nuam si lo. Lunggulhna dangtakna tawh hong mu nuam si. I Topa tawh i kimu ciang, i Topa nang suang pawm ding a, tuni i Topa khephung a i zuatna sungah, i Topa khephung i zuat nak leh, i Topa nang le kei hong pom ding a, i haksatna khempeuh tua sungah tuisuak ding, i natna sanna khempeuh mihing khuak tawh i tel zawh loh thute. Tuni Topa nang le kei hong pom in a, ama khanuai hong sel in a, nang hong mu nuam si. Tua hong pomna sungah i haksatna khempeuh tuisuak. Ama zia le tong i tel semsem nang in a, i Topa nang le kei tawh i tua haksatnate tung panin a thu kong hopih hi. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Nang hong mu nuam si. Nang hong mu nuam si. Hong tel zo sem nuam si. Na ang sung nai takin hong pom maw. Leitung nate sang kong tel zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka taka kong it. A vekpek na mai-ah kong mu hi. Kinei om lo ka hi bangbangin kong bia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawng dong a en pa tungah a hing biakna kong pia ka hinna khempeuh tawh. Halleluiah. Tuni-in ah Topa tungah i ki-apnate Topa in hong mu ngiat hi. I lungsim, i kha, i pumpi hong damsak nuam i Topa hi a, tuni-in ah i lunggulhna teng kicingsak nuam i Topa hi. Tua Topa tungah khatvei lungdam kohna i kam mahmah tawh pulak in ah, i lunggulhnate sungkhia in ah Topa khatvei muak khawm lai ding hi hang. Halleluiah. Hong lunggulh ung ei Topa. Hong kisam ung ei Topa. Hong it ung ei Topa. Oh, nangmah bek kong kisam ung ei Topa. Na khempeuh nangmah na hi hi Topa. Na khempeuh tungah thuneipa nangmah na hi hi Topa. Hong damsakpa nangmah na hi hi. Hong suaktasakpa Topa nangmah na hi hi. Hong cing hong kemkhial ngei lo nangmah na hi hi Topa. Hong phawk tawntung nangmah na hi hi Topa. Lungdam ung ei Topa. Lungdam ngiat ung ei Topa. Halleluiah. A sang pen, a lian pen Topa, nangmah min kong pahtawi uh hi. Nangmah kong liansak uh hi Topa. Tuni-in ah nangmah a sang pen, a lian pen Pasian hi napi-in ah, a neu pente phatna biakpiaknate hong sang in ah, aw nangmah khephung ah hong zuansak lai na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hih ciang dong makaih Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hih ciang dong damna hong pia Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Kote hih ciang ka tun theihna uh in ah Topa, nangmah nong cing nong kepna le nong itna, nong hehpihnate hang ahih manin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Na min siangtho kong pahtawi uh hi Topa. A siangtho Pasian, nangmah tungah lungdam kong ko uh hi. A siangtho lo na tate phatna biakpiakna na leng siangtho in ah hong sang Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nangmah hong it ung ei Topa, nangmah hong ngai ung ei Topa. Oh, shara pa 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 pa. Oh, nang lo in ah kote na belh ding dang nei lo ka hih man un ah Topa, nangmah kong bel uh hi. Tuni-in ah nangmah khephung ah zuan in ah, lungsim pumpi kha sungkhia in ah Topa, nangmah tungah ki-ap na tate mimal kim tuni-in ah hong lawng na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Ka zak lai ding uh na kammalte tungtawn in ah zong lawng lai ta in. Ka zak lai ding uh phatna biakpiaknate tungtawn in ah zong Topa, nangmah hong lawng lai ta in. Ka piakkhiatnate uh tungtawn in ah zong Topa, nangmah hong lawng ngiat lai ta in. Lungdam ung ei Topa. Tuni-in ah hih lai munah hong zuan na tate mimal kim ahi zongin ah, hong zuan zo lo, nasep off day ngah lo-in ah nasepna buai na tate mimal kim ahi zongin ah, na ompihna Topa nangman kilangsak ngiat ta in. Thongkia mite suahtakna hong piaksak in. Dam lo mite tungah damna hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa. Ka neih lai hun khempeuh ah zong nong ompihna lamdang takin hong kilangsak ngiat ta in ci-in ah, nangma tungah na hehpihna phatin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah! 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 Topa aw, lungdam lua ing, ci-in ah mate thumvei pulak khawm ni ei leh. One, two, three. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Jesu aw, hong it lua ing, ci-in ah thumvei pulak khawm lai ni ei leh. One, two, three. Jesu aw, hong it lua ing. Jesu aw, hong it lua ing. Jesu aw, hong it lua ing. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Ci-in ah mate thumvei pulak khawm lai ni ei leh. One, two, three. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Pulak lai ni. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Amen. Inah, kei suakta zo ing ci-in ah mate thumvei pulak khawm lai ni. Bang hiam cih leh i suahtak loh phamawh hi. Amen. Mawhna panin ah i suahtak loh phamawh hi. Haksatna panin ah i suahtak loh phamawh hi. Leiba panin ah i suahtak loh phamawh hi. Damlohna panin ah i suahtak loh phamawh hi. Amen. Tua teng khempeuh gawmkhawm inah, kei suakta zo ing ci-in ah thumvei pulak khawm ni ei leh. One, two, three. Kei suakta zo ing. Kei suakta zo ing. Kei suakta zo ing. Amen. A tawpna inah tukum a dingin ah i thumbul uh ahi mate. Maipha ngah nu ka hi hi, maipha sungah ka kalsuan hi, ka maipha ngah hun hong tung den hi. Ci khawm lai ni maw? Okay, one, two, three. Maipha ngah nu ka hi hi, maipha sungah ka kalsuan hi, ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khatvei lai. Maipha ngah nu ka hi hi, maipha sungah ka kalsuan hi, ka maipha ngah hun hong tung den hi. Tawpna, maipha ngah nu ka hi hi, maipha sungah ka kalsuan hi, ka maipha ngah hun hong tung den hi. Amen. A pulak a tate mimal kim Topa in ama hoihna tawh tuam ngiat ta hen. Inah, tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om a leh hehpihna tawh dingsak un. I om dia? ZCA pawlpi ah khatvei kong sikna hi. Ahih kei leh Times Square biakinn ah khatvei kong sikna hi a ci i om a leh hehpihna tawh dingsak un. Om na? Om lo maw? Okay, om kei a leh, Michael ciangin ah aw sing lensak nin, Siamah Pinky Wai om na? Siamah Pinky Wai le nau, a nau mate. Okay, hehpihna tawh dingsak maw leh. Siamah Pinky Wai le a naupa pen Michael 16 ni Aussie leitang ah lensan ta ding, i it mahmah i Sunday school siamah mate. I tate hong kepsak ngiat. Veina tak tawh kepsak ngiat i siamah hi na, siamah ahi zongin ah tuni Pasian kammal pulak ding siapa, i siapa Sia Lian Bawi. Mangngilh ding ka ngei. Okay, Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci-in ah thupha pai khawm ni ei leh, Aussie minta mite hong dingsak pak vo leh. Okay, thupha pai khawm ni ei leh, one, two, three. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei leng, tusak kik vo leh. Hi na, Pasian in ah thupha hong pia in ah mate i pawlpi sungah. And nidang in ah lampite kikhak hi mah leh zong Topa in ah tuni in ah lampite hong honsak in ah, tuhun ciangin ah lampite hong honsak in ah, ROC leng ding zong kalsim in ah Topa in hong behlap maw. Nungkal in ah thu i ngetsak Pa Kham Pute zong cidam takin ah tung thei cih pen Facebook panin ah kimu ahih ciangin ah mate. Lungdampih mahmah hi hang. Tua lo thupha sim ding pawlkhat hong gen pak ning in ah, thongkia ci-in ah i thungetsak zel ahi Mangkok maw, Thangno i a naunu in ah pute an matsak in ah tua pen inn lamah cidam takin ah hong puaksak ahih manin ah thong panin ah suahtakna Topa in ah hong piaksak ahih manin ah tua hangin ah zong lungdam ko ngiat hang. Tua lo, tu kal sungin ah Pasian in ah innkuan thak hong behlap in ah mate, Siama Hoihnu ahi zongin ah Hoih Khaite pumkhat suahna zong noptakin ah hong zawhpih ahih manin ah tuate hangin ah zong lungdampih mahmah hi hang ci-in ah mate thupha simna tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah thuzaksakna tawh gen pah ni in ah kei lam panin ah suak mate. Sunday school siamahte zong a nau paipai tawh, pasal neisan tawh a lengleng tawh hi in ah mate. Hi in ah tu laitakin ah siamah pen kicing lai ahi zongin ah mate, OC khawng lensan ding, siamah Huaiten lensan ta ding ahih manin ah Sunday school siamah zong kisam mahmah hi ung ci maw. Sia ahi zong kingah, siamah ahi zong kingah in ah Pasian it mahmah, Pasian it mahmah ding, tua khit ciangin ah Pasian na sem nuam mahmah in ah gupkhiatna thu khawng gen nuam mahmah hi ding. Tua khit ciangin ah naupangte tungah mate veina a nei hi ding, tuate pen kisam mahmah hi ung ci maw. Pawlkhatte in ah a gen ciangin ah Sunday school siamah cih pen certificate neih ding kisam, tua kisam, tua kisam ci-in ah mate kalh nei hi mah leh zong ei Pasian a it taktakte ci ding hiam mate, Quincy taktakte adingin ah kisam penpen bang hiam cih leh Pasian a it mahmah hi ding, nambat khatna a piangthak, Pasian it mahmah. Tua khit ciangin ah Pasian adingin ah mate na khat peuhpeuh sem nuam, ahih kei leh Pasian adingin kipiakhia nuam ngiat lungtang na neih nak leh Sunday school ah hong kuan in, Topa in ah lamdang takin ah a siam lo na hih leh zong Topa in ah hong zang toto lel ding hi ci-in ah zong kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah lampi kihong hi mate, Pasian na sem nuam napi in ah sep theih nading lampi thei lo, bang sem ding ka hiam ci-in ah mate, sep ding a thei lote i om a leh tuni-in ah kizawn nuam hi hang. Sunday school sia mun awng hi ci-in ah mate, naupangte pattah cih pen a thupi mahmah hi-in ah, naupangte ni khawng ciang pen i gen bek pen a thupi hi lo-in ah mate, hi-in ah a kal lakte ah zong mate i pattah zong a thupi mahmah ahih manin ah naupangte pen a neu tung panin ah Pasian thu le la tawh ahi zongin ah mate, in ah en pattah nuam i hih manin ah, tua sungah mate kei zong naupangte lamah hong kihel nuam ing, naupangte huh nuam ing, panpih nuam ing ci-in ah lunggulhna a nei i om khak a leh hong zasak unla, siate khat peuhpeuh tungah ahi zongin ah hong zasak unla, hong huh thei hi uh teh ci-in ah maw, lampi kihong hi cih zong zasak nuam ing ei. Lungdam ei leh tuni-in ah i hunte pai pah ni-in ah mate, hi-in ah Sunday school naupangte tungtawn ahi zongin ah church choir ahi zongin ah piakkhiatna hunte a ban a banin ah mun nong lak nadingun ah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. Topa minthanna hi ta hen. Tua kong gen ding ahih leh, tuni pen Siamah Huai tawh hun zat tawpna ahih manin, ko senior kindness te in khut le khe tawh Pasian min phatna hong nei nuam ung. Hih ka lam ding uh a la ahih leh, ka la la hi in ah, a khiatna ahih leh, Jesu in eite i mawhna pan a hong kumkhia in ah, amah in ei lungsim sungah lungnopna hong pia. Tua lungdamna pen mite tungah gensawn ding pen Jesu i hong vaikhak hi a cihna ahi hi. Hoihtakin na etsak un, lungdam. यीशु ने हमें बचाया है। यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से। यीशु ने हमें बचाया है शैतान की चाल से। ओ गाओ हालेलुया, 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 गाओ हालेलुया। अब हम ना डरेंगे, यीशु जो साथ है। शैतान से हम लड़ेंगे, यीशु के नाम से। हाँ, अब हम ना डरेंगे, यीशु जो साथ है। शैतान से हम लड़ेंगे, यीशु के नाम से। तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया। शालोम, शांति और सलाम लाए हैं आपके नाम। शालोम, शांति और सलाम, ये है यीशु का पैगाम। शालोम, शांति और सलाम लाए हैं आपके नाम। शालोम, शांति और सलाम, ये है यीशु का पैगाम। तो गाओ हालेलुया, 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 गाओ हालेलुया, गाओ हालेलुया। khangnote le i naupangte Topan thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna tawh pahtawina pia ding hi hang. Sia Messiah guai. He, ei a teng mah hi e. I thungetnate Topan hong dawng in a mah de, i tate hong pilsak, siamsak, a mel uh zong hoihsak. Amen. I khangnote bang pen min hong muh teh a cidam, a thahat, a kizen a hong na gengensak mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i khangnote mi tampi takte a ding Topan thupha hong hisak ngiat ta hen. Ka lala khong i zak ciangin ah India khong a tung bang kei hang ei mah de, i background khong tawh. Thupi zel ei, siamahte, siamah Pinky Huai zong thupi mah de. A naupangte pattah zong siam, itna nei Topan a tuntunna mi tampi takte a ding thupha hong hisak lai ngiat ta hen. Nungkal in a piakkhiatnate simkhiatna nei khawm ni in ah, bulletin en thei ten mah de en in ah, ken hih mun panin ah a dang ken thei lote a ding in ah hong simsak ning. Nungkal in ah sawm a khat pen 45,420 kingah hi. Mission sum pen 5,900, donghu sumpi pen 2,620, anpal pen 1,360, Khazih aitawm pen 1,670, talent, nupite talent pen 1,169, church school te pen 280, itna banzal 1,800 le street gospel a dingin ah 210 cih bangin ah kingah in ah, nungkal sungin ah donghu pen mimal 14 tungah ki-en zo in ah, itna banzal ahih leh innkuan giat tungah kihawmkhia zo hi. Khutbetna pia ding hi hang. Amen. Hih teng pen koimah NGO te hi lo in ah, Topan ZCA sungah om boss vive te piakkhiatna hi. Halleluiah. Kei pen boss ka hi ci sin aw, na om tungah na khut koih la. Mi sila hi khong ci lo ding hi teh. Kei pen boss, Khazih sungah boss. Amen. Piakkhiatna a hat ngiat. Dina phatna sungah, i worship sungah phatna sungah, la tawpna i sak pen a bangbang Topan hong phawksak hiam cih leh, Topa nang kong mu nuam hi. Bang tawh, phatna tawh nang kong mu nuam hi. Sepkhiatna tawh nang kong mu nuam hi. Piakkhiatna tawh nang kong mu nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah zong Topan hong piak thupha tampite sung panin ah Topa hih zah tawh nang kong mu nuam hi. Halleluiah. Hih zah tawh nang kong it hi ci-in ah i piakkhiatnate kaikhawm ding hi hang. In ah hong kaihkhopsak ding upa teng pai hen la. Tua sungah i khenkhiat ding sumpite i zongin a piakkhiat dingte i khut sungah ei mahmah in apkhawm in ah tuni paak hong suansak nupite le hong piakhia, paak hong piakhia siamah Vungte nuta lianpite Topan thupha hong piaksak hen la. Paak bangin ah etlawm takin ah a nuntakna sungah hing sitset in ah mi tampi takte ding thupha, kum simin ah Topa hoihna, lungdam kohna a nei zo den dingin ah Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hong suansakte zong idea nei in ah mah de, etlawm mahmah i design tuamtuam Topan a khutmate thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le i piakkhiatnate Topa tungah apna nei khawm ni. Itna sang bel a om kote kong biak Topa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni nangmah phatna le biakpiak nadingin ah kong keng uh nong piaksa thupha tampite sung panin ah sawma khat ahi zongin ah mission sumte, donghu sumpite, anpalte, Khazih aitawm ahi zongin ah, talent ahi zongin ah, Topa itna banza, street evangelist adingin ah kong khenkhiat uh sumte nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap uh hi. A kizek, a kizatnate ah Topa nangma itna kilang ngiat ta hen. Nangma hoihna kimu ngiat ta hen. Khazih gam Topa kiphut ngiat in ah Topa, o dawimangpa gam kisusia, nangma hoihnate teci a kipanpanna Topa hong suaksak ngiat ta in. Itna ki ngah khia mimal kim zong Topa a kibang lo ompihna, nangma sathau nilhna le Topa a lamdang ompihnate ngahsak ngiat ta in. A sepsep a bawlbawlna uh ah Topa suahtakna om hen la, bitna om hen la, thupha om ngiat ta hen. A khasumte uh, a nithate uh hong khan ngiat ta in. O Topa, bonus-te, promotion-te ngahsak ngiat ta in. O a tuam vilvel ompihna, sathau nilhnate na tate sungah, o mitmuh mahmah in ah Topa hong musak inla, a khut tawh hong lawngsak inla, a khe tawh hong siksak inla, a muh a kam tawh teci hong pangsak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Na hehpihnate hangin lungdam ko in. Piakkhiat ding khempeuh nangma khutkuak muan sungah ap in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Pasian min phatna hong makaihsak worship team te ahi zongin ah Pasian gam a dingin ah nei le lam tawh mate phaltakin ah a piakhia tate mimal kim Topa in ah thupha hong piaksak hen la, ama minthanna, ama vangliatna muh semsemna Topa in ah hong hisak ngiat ta hen. Hi in ah tu in ah Pasian kammal muak nuam ta i hih manin ah i vekpi in ah dingto ni in ah mate Kha Siangtho aw kong muak hi ci in ah thum vei pulak khawm ding hang a, tua khit ciangin ah khutbetna tawh i siapa muak ding hi hang. One, two, three. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Siapa khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. Lungdam, lungdam. I vekpi in khut siangthote lamto zihziah lan shalom kici khawm ni ei guai. I Topa kiang pan a daihna nopnate nasia takin ah hih hall sungah a thawn ziahziah hong khawm in ah Topa nopna muak khawm ni. Khat, nih, thum. Shalom. Khat vei lai. Shalom. Khat vei lai. Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen. Na nung na mai na ziat na vei mi li peuhmah na nohset inla, na tusuk o le shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen na kici vo guai. I Topa kiang pana hong pai daihna, nopna, suahtakna, innkuan mimal khat sim tungah Topa in hong tungsak ta hen. Khai le gua i biakpiaknate nuam mahmah, nuam mahmah in ah, tua tawh khawl leng zong a hun pian, gilvahsa khamsa, Topa in Bible study te, thungetkhopnate, worship te ah hong lawng a ci teng khat vei khut lan tom ni ei. Khut beng khawm ziahziah ni ei guai, i lungdam kohna in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam hi hang. Usher te a kipan thunget hong makaih Pa Dang Pu, Bible study Sia David ahi zongin worship makaite, Niangnu le a pawlte, Topa in nasia takin hong zatsak in ah, nang le kei nuntakna Kha Siangtho khoihna lawnna ngah khin ta ahih man tua Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Nakpi tak lungdam hi hang, hampha hi hang, na kiangah te kiang na gen lai uh, hampha ngiat hi hang na ci lai uh. Amen, amen, amen. Pasian kammal, Pasian thu sungah, ama ompihna sungah, tuni ka gen nop pen a vanglian Topa ompihna hi in, ahi zong eite in ngah khin ta hi hang. Halleluiah. I nuntakna sungah a thupi penpen le thupha teng lakah a lian penpen in Topa ompihna hi. Halleluiah. Tuni a i gen nop pen bangci hi, a vanglian Topa ompihna hi in ah, i nuntakna sungah a kilei zo lo, sum le pai tawh a kikhek thei lo, buaih letmatte tawh a kikhek thei lo, pilna siamnate tawh a kilei thei lo hi in ah, i ngah thuphate lakah a lian penpen bang hi ta guai, Topa hong ompihna hi. Halleluiah. Na kiangah te kiang inla na kisap taktak pen sum hi kei in ah Topa ompihna hi na ci o. Khat vei gen lai, na kisap taktak pen pilna hi kei in Topa ompihna hi masa zaw ci o. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa ompihna a ngah den dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hong gengen le hong kizom kha lang i ding ahih takteh, nungkal ah i sep mabante sep lo phamawh ding. Maw taw. Hi in ah, Siamah Pinky Huaite zong den tak ciang thungetsakna nei ding hang a, aman zong kammal khat kammal nih a unau a gen nopte na kiging khol uh hen la, tua sung in ah hong simkhia ziahziah ning in ah, June kha sunga a suakte hehpih takin ah kong sim sung hong tai ziahziah un la, kong sim khak loh June kha sungah kei suak a cite zong hong tai ziahziah un la maw taw. Upate, siate, makaite in ah thupha piakna, i vekpi in thupha piakna nei khawm ding hi hang. Khai le, June kha sungah suak teng nambat khat, Cing Deih Lun, Cing Deih Sian, Kap Sawm Tung, Kap Tuan Mung, Khual Muan Kim, Khual Muan Kim, Hang Than Tuang, Vung Sian Nem, Ning Suan Kim, Cin Lam Khai, Luan Ngaih Vung, Thawng Sian Lian Pau, Cing Sian Nem. Sim leuleu ning ei. Dim Lam Kim, Thang Sian Ngai, Ngul Ngaih Cing, Cin Khan Nuam, Daniel Pau Deih Sang, Suan Lam Cing, Khen Sian Khai, Vung Van Kim, Cing Sian Hoi, Kap San Mung, Nang Sian Mang, Thang Cin Mung, Cing Sian Muan, B, Lang Sawm Kap, Ning Khan Huai, Cin San Kim, Kam Ngaih Piang, Do Sian Khai, Thang Sian Huai, Cing Suan Huai, Dal Do Pau, Cing Sian Kim, Tuan Zom Kap, Dim Khawl, Cing Pau, Muan Kim, Ngoih Sian Pum, Nang Thawn Kim, Lun Sian Sang, Mang Sian Tuang Bi, Mang Sian Khual, Khai Kin Tuang, Ngin Sian Khai, Cin San Cing, Lang Khan Cing, Thang Zam Cin, Ngai Khan Cing, Kam Sian Thang, Dim Sian Nuam, Mang Sian Lian, Nuam San Cing, Don Sian Hoih, Cing Khan Nuam, Mary Cing Zom Nuam, Thang Suan Pau, Pau Tung Cing, Nang Let Thang, Lun Suan Mung, Suan Lian Khup, Pau Lian Tuang, Khoi Mun Pau, Do Sian Khai, Huai Deih Cing, Muan Sian Khual, Mung Sian Khual, Ben Khai, Suan Mung Khup, Khan Tuang, Dim Sian Huai, Niang Suan Lian, Thang Sian Kim, Piang Deih Thawn, Luan Khawl Ngai, Mung Deih Tuang, Cin Deih Mang, Kap Sian Piang, Thang Muan Sang, Niang Biak Pak, Ngo Ngaih Mung, Gin Khat Piang, Kam Sian Sang, Cing Sian Nuam, Cin Hau Lun, Khual Za Thawn, Nuam Lian Cing, Dal Sian Ang Van, Pau Deih Piang, Kap Sian Thang, Zam Ngaih Lun, Khai Do Nang, Thong Deih Khai, En Gin Dong, Man Sian Vung, Don Lian Kap, Gin Sawm Lian, Thang Sing, Pau Sian Khual Si, Thang Muan Kim, Thang Ngai Cin, Khen Lian Pau, Dim Sian Tawi, Ni Si, Mung Suan Hau, Kalep Pau, Muan Lal, Dal Khan Kim, Nang Sian Mang, Hau Khawl Nuam, Luan Sian Niang, Thang Khan Lian, Lian Deih Thuam, Thang Sian Man, Kham Lam Pau, Tu Reng Su, Kap Dai Lo, Thang Kim Sang, Thang Khan Mang, Nem Don Vung, Mang Sian Khual, Khup Za Sang, Mung Deih Piang, Zam Gin Kham, Suan Sian Khai, Nang Sian Mang, 121. Topa'n cidam ludamna, khansawtna, birthday-te kum sialin ah lungdam mahmahna tawh a muak zo dingin a tate thupha hong piaksak ta hen. 121 lakah no teng kel thei uh ci. Maita hi viau vo le. Mipite na khutte san happy birthday ci khawm ni in, huai, khat, nih, thum. Happy birthday. Pasian mite aw, thupha ngah ta un, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Man of God hi uh teh maw, man of God, Pasian mite hi uh teh. Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le. Tuni happy birthday uh sa ni. Ina, mipite na khut hong zal suak un la, thupha piakna nei khawm ziahziah ni na, upate siate na hehpih takin na khut hong ngaksak un la maw. 121te thupha piakna nei khawm ziahziah ni ei le. Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. ZCA pawlpi ah June kha a suak Topa naupang pen panin uham pen dongin, nungakte, tangvalte, Sunday school naupangte, nupi papite, pite pute lakah mihing 121 nong piak manin lungdam ung Topa. Oh, Late number 121na sungah, kei huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Pasian kiang panin keima huhna hong pai hi, ci-in Late na lai pan mah bangin mual tung lam ahi, Calvary singlamteh lam enin vantung lamah a ngat den na tate hisak inla, amaute huhna, panpihna, lawhcinna, daupaina, gualzawhna, cidamna, ludamnate mual tung lam ahi nangmah omna, nangmah ompihna, etsakna, nangmah kiang panin ah lamlahna, oh, nangmah kiang panin cidamna, ludamnate a lamen den, a sang den, a ngah den na tate hisak ta in. A nuntakna nak uh nangmah na hi tawntung inla, kum dangte tawh kibang ngiat lo hih kum Topa, amaute ading kum hoih kum pha suak ta hen. Cidam ludam kum suak ta hen. Lawhcin daupai kum suak ta hen. Na hoihnate a phatphat kum uh, aw, a thaneih zah un Topa nangmah ompihna sungah a lungkim a lungdam kum uh hisak ta in. Mimal khat simte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A neu pen pan a lian pen dong Topa hong ciang hong kepsak inla, Malaysia leitang tungah kuamah nuntakna bei lo dingin ah hong cin hong kepsak ta in. A lunggulh, a tup, a sawmna, gam thumna a tun matan uh, amaute ading na koihsak Kanaan kamciam a ngah matan uh Topa, a nuntaknate uh Topa hong hawisak inla, cidamna, ludamna le lawp mahmahna, aw, lungdam mahmahna tawh mai a nawt zo ciat ding thupha hong piaksak ta in. Hih lai munah hong om thei lo Sunday school naupangte lakah omte ahi zongin ah, off day ngah lo Topa, nasepna bawlna munah omte a kipan a om omna mun vuah Topa Pasian, a birthday kha uh ahih mah bangin a lung uh damin, a lung uh kimin, nangma kiang pan hong pai shalom nopna tawh hong dim ngiat inla, a lusang pan a khepi muk dong uh, a si sungah, a sa sung uh ah, thagui thazangte sungah, guh le tangte sungah nangma vangliatna, ompihna kidim ngiat henla Topa, na hoihnate a muh kumuisak ngiat ta in. Nazareth Jesu na min tawh mimal khat simte thupha pia in ah, thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Happy birthday ci khawm lai ni, guai, khat, nih, thum. Happy birthday. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw le, lungdam mahmah e. Upate siate tawh na kilen vo, na kilet manman uh maw te. Happy birthday na kipia unla, upate siate ngomsak suak unla maw taw. In ah, Siamah Pinky Tung Huaite unau, happy takin ah, pulpit zong nong sik tawh bui ding ahih takteh, hih lai munah maw, hong pai unla, thupha piakna kinei in ah maw taw, kammal khat kammal nih nong vaikhak nop uh hong gen vo. Nitak ciangin ah Siamah Pinky Huai in ah Bible study hong pia ding. Tua zong maw, in ah amah a dingin ah hun tawp nai kha ding ahih manin ah, nitak ciangin ah zong biakpiakna Shemelin biakinn ah lui khawm ding hi hang. I siapa, Sia Pau le Mungte nupa, Siamah Ci Cingte zong eite tawh hun i zat khop tawpna hi kha ding, maikal lamah amau inn lam hong paisan ta ding, hong ciahsan ta ding ahih teh maw. Nitak ciangin zong biakpiakna lui khawm ni cih a kizawn phapha hi hang. Khai le guai, Pasian tate khutbetna tawh muak ni ei, Siamah nute. Aw, Siamah nu hiah a birthday ciang om khin mah te. In ah, nakpi tak lungdam hang in ah, hun tomno khat pia ni in ah, nong thapiak nop uh ahi zong, i pawlpi nuam na sakna uh, nuam na sak het lohna ahi zong, na thangahna uh ahi zong, thangah het keng, tua teng bel ci ahi zong maw taw, a hang in ah ko na kipuah thei ding ka hih ciang va maw taw. In ah, kammal khat kammal nih nong gensak nading hong ngana kei un aw, i hun en a hawm hi hang. A diak in ah, Siamah Pinky bang tuni pia dektak ka hi ve. A hang a amah hong ngap kei kha lecin Bible study pia in maw te. Tua hi tak ciang a na vet lo in ah, nong gen nadingin khutbetna tawh muak khawm ni ei guai. Masa pen ah, Topa tungah mah deh lungdamna ko nuam masa hang. Hih bangin ah hun hoih hun nuam pha ngahsak maw. Tulai hun cih pen zingsang khuavak mu ding maw cih pen a kiteicha vet lo hi mah deh. Hih bang Pasian in ah no tawh khatvei hun nuam zangsak khawm ahih manin ah lungdamna ko masa hang. Bek tham lo in ah pawlpi mahmah zong maw, tua siapa'n cih mah bangin ah, Mali ka tung tungin ah Mana Worship biakinn ah bel khatvei kikhawm masa in ah, a ciang a ka kikhop nihna pen hih ZC biakinn ah. Tua pen ka kikhop masak pen suakta ngiat pah e maw. Hi in ah hih, a huih lam gen ding ci leng mah deh, suakta ngiat pah in ah kei bang i kuamah tawh kithei lo, siang gen leng pen khuapih khawng om vet lo e maw. Hi in ah bangci ding hia, ai bangci khawng i paupih ding a om lo e maw. Hi in ai zongin ah Pasian mah i mitsuanna tawh a pawl lut ci ni. Hi in ah hih bang teng tawh, Pasian in kum 6 sung bang mah deh no tawh hong kikhawlpih. Hi in ei zong bangmah kicinna nei lo. Tua kawmkal ah, natna satna damlohna zong tuak toto mah deh, kei bang nih thum nih li kum bang dam vet lo in ah, a si ding, sih ding ngak bek a om mah deh. Lupna mun tung khawng a om ahi zongin ah Pasian in ah note mah in thungetsakna tawh, damna ngah in ah hih bang a mah deh. Khatvei zong kei biakinn ah teti pang ding ka ci in ah, tua pen bang ci dia, hun ngah lo cih ding lah hi kei ven, hun, ni li ni teti pang ni khawng sa ni, Nipi ni nitak khawng a zong mah deh. Hun la ning cici napi in ah hun ngah thei vet lo maw, hun kipia thei ngiat lo in ah, tua pen a yang Sani ni khatvei tak Sani ni biakinn sun thungen a pai ciang a lawmte tawh siate in ah mun li ah thunget mah deh, phueh li hong khen in ah, tua ka lawmte kiang ken lungdamna na ko thei, teti maw na khan thei in ah ciang a tua teng tawh, ka lung khat hong nuam ci ni. Hi in tua ciang a hih naupangte tungah zong maw gen thei kawikawi in ah, hih dan a mipite lian lah lungdam zong ko thei lo liang mah deh. Ahi zongin ah note in ah, maitai tak a mah deh nong panpihnate ahi zongin ah tua lungdamna hong ko ung. Hi in a hoih loh gen ding ci leng bel tua dan hoih lohna bel om kei. Mihing ei ciang maw i hoih lohna ci leng pen bang ci la, khat khatte tawh kimaitai lo mah deh. A kei a kipan mi nohsit siausiau thei lo cih dan maw. Hi in ah, Ahi hanga tuate bel ci ni na. Tua teng hi inteh, tua lo lungdam koh ding bekbek hi mai. Hi pawlpi in zong thang pia mahmah maw, diakdiak ka lungdam ka mangngilh loh theih ding pen. Ka pan pen nih khat kum a hong nusia ina. Tua pen kei hi dana pawlpi mite in zong thei nai lo ding, official liana pawl lut hi dan hi nai lo maw, bang ci leh lockdown teng tawng giwam to ina. Ka pan pen nih khat kum November kha maw le khat hin cin hong nusia tua pen. Ya, upa Pa Mangte maw, amau ko khua hi na, tua cia Pa Mang in a hong ho hi na, siate kiang kong na gensak maw. Hi na, pawlpi mite na, siate mahmah in zong hun hong bawlpih pen kei ka lungdam ngiat e maw. Bang ci leh, tua laitaka i lockdown khong pen kuamah kiphawk ding dan hi vet lo maw de, ei le ei tek hamsa kisa. Ahi zongin a pawlpi mite na, ka pate khong a thei ngei ding hi vet lo. Ahi zongin a maw de, ka pa i hun nunung bawlpih khong kia dinga pen ka khantawna ka mangngilh vet lo ding khat maw. Tua pen lungdam mahmah. Zong lungdamna gina zong ko thei lo. Hin. Ahi zongin a tuna a thakin a maw lungdamna hong ko ing ci. Hin cin ciang a tua lo, tena cipak lek naupang teng la ding zong i hehpihna tawh tua bekbek hi mangpha khak nadingin a maw hong lamsak un ci ka nget ngiat hin nungkala a sin pan uh hi e guai. Ka upmawh sang na siam zaw maw de, naute zong leng leklek, diang leklek in maw. Naupangte zong a phat ngai peuhmah hi e, nu le paten maw. Na phatsak zel vo maw. Mi khat pen i om loh cia kiphat lo ding, amah maitang lianah made, kiphat ding, kitawng ding, kitai ding zong hi thei mah. Aia phat zong kingai ve maw e, tua i cianga naupang hi ci, bangmah man keite, bangmah hi thei keite ci het lo ding, naupangte pen phat ngai mahmah maw. Hin itna nu le pate zong made, nasep silbawl khong i ciah cianginah hap bawl pah cih dan hi lo dingin made, naupangte lungkim theih nadinginah maitai bawl in a made, it bawl, huaisiam le hang amau zong made, ei i van gik khat ei zong bangci ding yang puak pih mahmah maw ci hi panin a thakin a hong theisak nuam ing ci ta, naute tungah zong maw lungdam mahmah ka nget ngiat hi ei maw naute kiangah. Pasal a om lai ding bang hi leng bel lam het lo ding um kai ve. Hin maw ka nget ngeungau ngiat hi na, tua zong lungdamna thakin ko pha ngei. Tua teng khang in. Kicing khin. Gen ding bel om nawn kei na, kicing khin peuhmah. Tua teng tawh hoih sak mai lo dia. A khai pen amah a zi dingte hampha mahmah cihna hi maw. Ina a zuau gen lo ding hi maw kai te maw. A delay, a mataw, a delay mataw na tun na ding uh. Nakpi tak lungdam hang ei. A diakdiak siamah Pinky Huai amah tuang cih mah banga mataw i pawlpi pen ut dandan a pai ziau lo hi cianga tua naupangte bang hileh pen ka nget ngiat hi a cih pen thupi hi. Topan mimal khat sim a thakin hopihna zong i pah ngiat ta hen. Hun pen ut banga zek gop lo inah siate mah inah ong makaih ngiatngiat pian kai ve uh a. Thungetnate a kipanin a biakpiaknate a maw, a ut peuh, a ut peuh i makaihna khawng i ut leh zong pawlpi tampi tak om mai ve mate. Tua zong om leuleu. Hi na, a sia mel kithei lo, a makai mel kithei lo in ama mun tek khawng pana a na makaih kei khawng om thei. Bang bang ahi zongin a ompihna nambat khat a thupi hi na, a nihna ah siate mah inah hoih pen ding hi cih tawh i hun a sau loh theihtheih nadinga maw tawh kihanciam a, Sunday school te a khawng zong a nipi tawpna ci ahi zong, na nipi nitak kikhop khawng zong teci pante phiat mai unla, teci pan hun zan a tuam ngiat in nei ni. Teci a nei taktakte in tua zan hong pang ding hi kici inah maw tawh, tuni tam pen ni a dih hi ding ahi teh cia a kipulak khia hi hang hi. Siamah nu bang inah hong gen ziahziah lai le tampi tak i pawlpi sungah maw, a hoih a hoih lo tampi tak hong pawthoh ding. Nakpi tak lungdam hang. Pawlpi adin nong kipiakkhiatna uh maw tawh, na i sepkhopnate lungdam mahmah ung. Topa Pasian a delay ah a koihsak lei thupha kha thuphate a ban a ban a Topa na mutsak na tangsak ngiat ta hen. Inah siate upate lakah kua nong piaksak dih upa? Uam pen ci nei maw tawh, pasuan inah a Amau unau Khai le Siamah Pinky Huai mah tawh i khakna a delay ah, leitang golpipi, company lianpipi a lei nading uh. Tua pen a khaici ding hi ngiat hi. Halleluiah. Khut beng ziazia ni ei. Mana kizai sung khut beng sak lai ni ei guai. I vekpi a itna tawh i khahkhiatna hi maw, thupha i paihna hi. I kimuh kik tak ciangin a Topa nasia takin ah amaute thupha na pia ding hi. Khai le thupha piakna nei ni na mah tawh, na khutte hong zat un la, Khai le Siamah Pinky Huai thupha piakna khahkhiatna nei ni le. Topa Pasian lungdam ung, nuam ung, Topa na hehpihna hong phat ung. Topa Malaysia leitang tua hun tomno cik khat nangma maipha hong zong khawmin nangma na sem khawm in ah, ka hih theih dan tan uh Topa nang a dingin kipiakhia khawmin ka sepnate uh, aw, cing lopi mah, tak lopi mah hong zang in ah Topa, na khutma tampi takte nong muhsak manin ah Topa lungdam mahmah ung. Naupangte itin, naupangte khualin, Khazih le pawlpi itin, a pilna a siamnate, a hunte hong khenkhiat nang a ding a zang na tanu Siamah Pinky Huai zongin ah Khaite hangin a tungah lungdamna hong ko ung. Topa Pasian a mabante uh, na kamciamna hi. Topa Pasian Australia leitang tungah, Adelaide leitang tungah tuni in ah Topa nangman a lampi honsaknate hangin zuan ding a kithawi ta uh ahih manin ah, Topa Pasian Adelaide ah na koihsak lei thupha, kha thupha, Pa Pasian a ban a ban na luahsak, na tangsak inla, Malaysia leitang tungah na zatsa mah bangin Adelaide ah zong muibun takin ah Topa na zatsak in, a lamdah a unau in ah Topa na hoihna na musak ta in. Topa zumvaite a kipan, tuipawng cheng nadingte a kipan, aw Topa vanleng ticket vaite a kipan, haksatna, nawngkaina, buaisaknate om het lo a, aw cidam ludam takin ah Topa a tup a sawmna mun uh Adelaide leitang tawldam tak na tunpih inla, tunin cidam ludam tak le lungdam tak in, aw hih lai munah ka kikhahkhiat mah bang un ah, ka kimuh kik hun uh tak ciangin ah nangma hoihna tampi tak nong piaksate banah nong piak lai dingte simkhawm simkhawm in ah lungdam a kokhawm na tate hong hisak ta in. Siamah Pinky Huai le Khai Jesu min tawh thupha pia in ah lungdam takin ah ka khahkhia uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng na pia ni ei guai. Sia siamahte, upate a ban takin na letsak vo leh ha, hong pai man nawn lo kha ding uh ahi ta maw. Pa Khampute kiangah zong i vek a kim zo nawn lo. Zuen zumah a pai man tawh a pai man lo tawh om kei in mah tawh. Topa in thupha hong piaksak hen. Upate siate tungah zong nakpi tak lungdam hang ei. Lungdam mahmah hang ei. Lungdam mahmah hang ei, Siamah Pinky Huaite, Khaite. Adelaide ah ei a dingin ah, ei len tak ciang amaute hong dawn ding. Melbourne ah nung nipi ni ah hong dawn ding, Pa Khampute innkuan leng khin ta maw tawh. Hi na, eite a ding zong Topan lampi hong honsak ziahziah ding hi. Halleluiah. Lungdampihna, thungetsakna, inn hawhna cih zong a nei nuamte in ah, a len ma un ah na pai ziahziah un la. Nung in ah Pa Khampute zong a kha thei teng in ah, inn ah thu va ngetsak in, zuen zum ciangah va pai in ah, amau zong khitui nam nilhnelh sa inn lam a zuan kik tawh, vanleng kuan lam a delh kei tawh mah tawh. Hi na, bangmah hi zongin ah, zuente neu khat veivei i lawmte leng ding ngaklah mahmah i cih leh, Malaysia bel it mahmah uh ei cih khat maw tawh. Hong muh tak ciangin ah khansam hamah ding lamen ing. Hih lai mun pen pawlkhatte a dingin ah khang khat bang i zatna hi mawk ahih tak ciang maw. Tua ciang Pasian sungah i kidiahna, Topa hong sinna, Topa ompihna i cihte bel i khangtawn man ding hi kha ding hi. Halleluiah. Khut beng khawm ziahziah ni ei guai. Malaysia leitang tawh Topa khoihna lawnna, Topa ompihna i ngahnate, Topa sekna i ngahnate pen Topa in khawn khong sak ngei lo ding. Halleluiah. Kei bang ka pianthak khit zawh ka khua uah pen ka om tam vet lo, sawt vet lo. Tua ahih tak ciangin ompihna, Topa khoihna lawnna cih khawng pen i mangngilh vet loh ding khawng pen i ngahna mun pen i mitkha hong suak zel ahi ve. Tua lengsa Pa Khampute innkuan ahi zongin, Siamah Pinky Huaite zong a thanem uh tak ciang, ahih kei leh haksatna tuah tak ciang, Malaysia Topa khoihna, lawnna, Topa hopihnate mah tawh Topa in tha na guan zel ta hen. Tuni i thulu dingin Topa a vanglian, Topa ompihna i cih mah bangin ah, a tuntunna mun vuah Topa ompihna a naih tangtang, a delh tantan a tate Topa in hisak ta hen. Nungkal ah leng Pa Kham Pu bang pen, Pa Kham aw, upa hong sem kik in, khangno makai pen upa hong sem hong pai. Worship tak ciang mai-ah hong pusuak khia inla, na khut mah hong beng kik in ci kai ve ka. Thu dangdangte sang hih thupi zaw hi. Halleluiah. I tuntunna munah, i om omna munah hih i khahsuah kei nak leh i nuntakna pen ei le ei kilaptoh sang, mi in hong laptoh sang, hong lamto khut pen muanhuai zaw hi. Halleluiah. Tua tak ciangah tuni thulu ding khatvei i vekpi in cikhawm sin ni. A vanglian Topa Pasian ompihna ci ni. Khat, nih, thum. A vanglian Pasian ompihna. Lai Siangtho simkhawm ni na, ka mangngilh om zenzen le kigen kik nin maw. Lai Siangtho i zon kalin a thuzaksakna khat hong gen kik ding hing maw. Lai Siangtho na zon nading uh pen Khangtangthu nihna a lian 5 a neu 13, 13 le 14. Khangtangthu nihna a lian 5 a neu 13 le 14. Tua na zon kal unah, dena siamah Cingnu in hong huau khiankhian pen mate. Ei a kitel siam dei cianga maw taw. Khatvei i mangngilhte kihuau, kihuau khiankhian, hong lemlem lel. Mai Nipi ni pen bang ni ding ei ta guai? Bang ni ding ei ta? Pate ni ding. Inah i upate bang gim mahmah ding pawlkhat den inah, zan nitak inah pate ni muakna, pate program i neih den, futsal fellowship a pai thei teng 30 kim hong pha kha nung maw. Tua na nei khin ung inah zan 11 khawng inah inn kitung kik inah, mai kal ni nih ni le ni thum ni pen papi program ci inah kum kipat a makai teng inah pawlpi calendar i koih hi napi inah, i speaker ding inah zong Sia Tha Mung ci inah i kipsaksa hi inah, ahi zong inah Sia Tha Mung pen tuni Bethany ah, Bethany te i kum 6 cin ka telkhelh kei le maw, anniversary, tua tengah hun la dinga a sap uh hi inah, tuni hun zang dingin amah zing ciang a upa dam lo cih khat om ahih man maw, inn lam peuh a ciah loh phamawh ding ci ahih takteh, papi program pen a kicancel mai suak inah Sia Tha Mung tawh maw. Tua hang inah zan nitak a zong program neu khat a kisim inah, dentak ciang inah siate upate tukhawm dinga, tua lai munah Nipi ni a pate ni i bawlzia ding kikum inah, tua khit tak ciang inah tua pate program ahi Tuesday le Wednesday ni en bangci zat ding, Sia Tha Mung lah inn lam a pai loh phamawh, a ciah loh phamawh ahih teh ci inah maw taw. Tua ahih thei leh ni thum ni holiday a lian pen pa teng tawh, a man teng tawh kithuahkhopna khatvei nei leuleu leng cih lunggulhna om. Tua khit tak ciang inah tutung pen hun thum la ding ci hi ngiat maw. A lem theih leh Sani ni zanah khatvei futsal fellowship nei kik ding cih den ciangah kipsak leh group ah ang kizasak in cinah pa teng na kiging khol un la maw taw. Tua lai munah damlohna, zawngkhalna, thongkiatna, vai khat peuhpeuh zuen vai neih tak ciang hong buaipih ahi i community zumte tawh fellowship om dinga, ZAM, ZRC, MEO te pawlpi min tawh kivaikhak dinga i papi teng tawh maw, amau teng inah kilawmtakna nei ding hi hang. I makaite khawng i kisap ciang beka phone a set ziauziau, a zang pakpak hi lo a, maw taw khat veivei i kikholh zel ding cih pen innkuan khat sunga pa pen i vaipuak hi cih i tel nading, i phawk nading zong hi pah dinga maw taw. Tua i community tengin hong san zo uh leh maw taw, amau a itna tawh va sam ding hanga, a thumna maw, tua pen fellowship thumna hi ding hi cih tua kigen khol hang. A hangin a tuni papi tam kikhawm kha pen ding i man tua hong pulak hi ngei. Papite i lawm hia guai? Papi tengin a un mahmah in, papite i lawm hia? Ei, aw tawm se le. Group sungah bel a thahat papite kiciang maw. Tua hi tak cianga khangnote bekin yo, yo, yo ci lo ding tun papiten a un zaw lai-in yo, yo, yo na ci vo maw. A thahat papite. Ei, un zo pha kei sia. A dangteng in ci khawm ni maw? A dangteng in. Papi lote a thahat papite ci khawm ni. Khat, nih, thum. A thahat papite. Kha vei lai. A thahat papite. A lai sai. Innkuan sung makaih zo mahmah ding. Khua le tui makaih zo ding. Minam makaih zo ding. Pawlpi makaih zo ngiat ding pate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zani in ah zong thungen teng in ah pa a om thei teng ko na kidawh in ah pa hong pai thei lo khempeuhte a ding tawh thu i nget ziahziah le i nute bang kap ziahziah, khitui luang ziahziah. Pate thupi hi hang. Halleluiah. Pate thupi hi hang. Pa khempeuh Topa thangin thupha hong pia ta hen. Pa khempeuh in amen khat vei ci khawm ni. Khat, nih, thum. Amen. Pa khempeuh khat vei khut beng na beng ni ei. Amen, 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 amen. Bang hang ai cin ci sese ka hiam cih leh ko siate nu teng tawh na kithuahthuai ve ung. Pate ngai lua kei ve uh. Nu teng tawh na kithuahthuah. Na lam khawm, na diang khawm, na sei dei khawm. A den ciang deng a Sia David i Bible study hong piak dan a, mate, pawlpi a Topa sia khat a hong koih ahihna tawh i kipahtakna zong om, i kihawmthawhna zong om, i kitaizelna zong om. Tua khempeuh a telsiam nute khempeuh zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Siate in hong phun sansan, hong taitai, hong hawmthawh tawh ci lo in ah, ni Sani ni sial mahin thungen ding a biakinn dimtak a hong pai den. Zani bang Pa Pau in a sim leh uham bekbek 90 le bang zah ta Pa Pau? 96 pha ngei ci mawk ahi ve. Khut beng khawm ziahziah ni ei guai. Halleluiah. I minam a ding, i gam a ding, ei teng a dingin Pasian maipha Sani sial a naupangte pen ei sang a tamzaw den ahi ve, gen vel lo. Mate. A hangin ah khat le nih tek nei tak ciang a maw. Tua tak ciang Pasian a ompihna, Pasian maipha, a vanglian Pasian ompihna a delh tantan nu tampi tak nei man i kha muang mahmah hi. Halleluiah. Nute Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zani nute in a thu ngetsakin kap liangin khitui tampi tak luangin hih kal sung pen den a Siamah Cingnu in zong tawm hong gen in ah, Siamah Hoihnu biakinn tungah Zo ngeina tawh pumkhat suahna, mah tawh kha pasal pumkhat suahna kitenna a hangin ah hun tom lua ahih man ci-in ah sia teng le a om thei teng, mah tawh ama lawm teng ahi zongin ah full time te na nei thei ung a, tua lai munah zong Topa ompihna hong kia hi dingin ah lamen ing. Khitui tampi tak luangin tua khituite pen Topa'n khawn khong sak lo ding hi cih pen i thungetna hi ngiat hi. Halleluiah. Thungetkhopna kinen tua tungtawnin zani thungetkhopna mahmah zong nungak tangval a zong lai teng hong pai un ci-in ah, a zong lai a manmawh mahmah pian ding bang check sang tung phei pah lian hi maw? A manmawh teng manlang i cih leh pian ding bang check lot khat kisuah lian mawk ahi ve. Topa ompihna i cih pen tua zah dong a lunggulh a dangtak a a delh Topa'n pawlpi mimal khat sim hong hisak ngiat ta hen. Nungak tangvalte zong khitui naptui mah tawh thupha kipia ziahziah in, bang hang hiam cih leh amau pen tu laitak, kei in a khuadak laitak uh maw taw, Topa'n inn le lote, van le nate, gamte i cih bel nu le pate tung pan kiluahsuk a, pasal hoih, zi hoih i cih bel a lamdang hong ompih den Pasian bekin hong pia thei ci ngiat hi. Halleluiah. Nungak tangvalte khempeuh biakinn pualam ahih kei leh khuasungah, gamlumna, zusai-ah, bawlung kuante ah, futsal suihnate ah zi pasal a zong hi masa lo a, Topa ompihna sungah delh tantan a zi pasal a zong kimciat dingin ah khangno 700te Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. I pawlpi ah pasal nei nai lo khangno 700 val om. Tuate khempeuh i pawlpi maban pen tuate khempeuh i khut sungah om hi. I minam maban pen khangnote khut sungah om hi. Kamsangte maban, apostelte maban, evangelistte maban, pastorte maban pen khangnote sungah om hi. Khangnote khempeuh Topa Kha Siangtho a thakin sathau hong nilhsak thupha hong piaksak ta hen. Khangnote khempeuh khat vei khut bengna pian pahtawi khawm ni, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. I khangnote pen thupi ngiat. Times Square i kikhop zawh bang pen Amau pen ciah hun a ciah phat a ciah thei lo khangno makaite, volunteer-te bang. Dailen buk teng taih sitset, hua teng nawt. Ei teng i om loh khit tak ciah amau teng na buai mahmah. Nute pate, nu u ham te adingin, numei naupangte ading a diang ziahziah khangnote, Topa Pasian a kip mahmah biakinn khuampite bangin biakna adingin hong zang ngiat ta hen. Halleluiah. Late la at pan ka tangvalte uh a kip mahmah khuampite bang sak inla, ka nungakte uh gun kiangah a po tuak tamtak sing a kip mahmahte bang sak ta in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Khangno khempeuh hih lai mun panin ah Nazareth Jesu min tawh a diakdiak kha thak ading thupha i pai ngiat hi. Lamet bei-in lungneu kha-in, kei ka nu ka pate in ahi zongin hong telkhial, ahi zong ka lawm ka gualte lakah, ahih kei leh ka lawm ngaih pan hong khen, ka lawm ngaih nun hong taisan, kei lamet bei-in a ci kha i om leh zong, tuni-in Topa ompihna sungah Topa in nang khatvei hong phong kik ta hen. I thuzakte zak nop het lo. A lawmpa, a lawm ngaihpa tawh senpi lo in ah, a inn tuah in a tuaksuk nungak khat, a min bang lot ngah lai, thu ngetsak ni, cingkhawl nuam hi, a mi lian thei khang, Khulu, Kungi pi lo, Cizu te ne ci-in ah kei bangin ah a huhpa hong post na, na at ing. Thusia pen a hih theih leh nuai, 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 nuai in ah, i nuai khit ciang i khe nuai a koih in tuancil ding hang a, a hoih lamte usapi mahmah ding hi a, halleluiah. Kawlpau a siamte in bang hangin a thusia a laizang ding. Na sanggamnu khat hong kikepsak pen lungdam i ko ding hi, halleluiah. Thusiate pen share lo ding, khahkhah lo ding, sikcip ding, ei tung pan beisak ding, tua pen Pasian mite dan hi, halleluiah. Thu hoih khat pen ei tung pan a za nai lote kiang na za nai maw? Topa ompihna nuam lua hi ven. Khitui khawng a luang pen maw, kingaih bang semsem hi ven, halleluiah. Kinosuak semsem hi ven cihte a thei nai lote kiangah ei teci ngiat va pang ding, i tungah a piang ngiat teci pang ding, halleluiah. Jesu in Samaria nu kiangah, pai inla na tungah thupiangte va gen in ci ahi ve. Lai Siangtho sang mah kah phot in, buai va la phot in zong ci masa lo. Tuate a thupi lo hi lo. I tungah Jesu tawh i kimuh tak ciang a piang khat teitei om hi. Hong sukkhak, hong lawnkhak ciang, ompihna sung i kidiah tak ciang a piang khat teitei om hi. Tua thu pen midangte tungah teci pang dingah Topa nang le kei hong sawl hi. Halleluiah. Ompihna sung a vanglian, vanglian hi mawk ahih tak ciangah, tua vanglian ompihna sungah vang a nei khol lo tui nangawn tawh i kisil tak ciang siang zo sam hi ve hang. Vang a nei khol lo huih vot nangawn i dik tak ciang i na vang khan an sam hi ven. Vang a nei khol lo aircon vot sung i om tak ciang i heh khawng zong dam thei sam hi ven, na ci uh hia? I lungzin khawng zong dam thei sam hi ven. Vang a nei khol lo i zite in ah vai ciah khawng tak ciangah kamkhum tawh hong dawn a hong maitai uh i tawlkam thei sam hi ven. Topan leipi vanpi a bawl pan ama omna sungah, a hong ompihna, a vanglian ama ompihna sungah na khempeuh aman a ready make a hong koihsak hi. Halleluiah. Tual sung pan na sinte, na inntung, na innnuai, na innsak, na innkhang, na naseppih, na lawm, na gual, na zum naseppih, na manager, na supervisor ten a lunggulh pen uh tua hi zen ve aw. Halleluiah. Nang sang sum hau zaw kha mah inteh. Nang sang inn le lo kicing zaw kha mah inteh. Ahi hang Topa ompihna sungah na ngah pen leitung sum le pai tawh kilei thei lo hi. Kham le ngun tawh kilei thei lo hi. Ute naute, i neih a manpha penpen thupha in ah ompihna hi a, tua sungah i ngahte pen mundang pan kilei thei lo ahih manin, tuate pen a hawm ziahziah ZCA pawlpite Topa in hong hisak ta hen. I hun na paipai ahih manin i Lai Siangtho simkhawm ni ei. Na mu ta uh hia leh, ka miatman pa lo lailai ciang ken hih lam tel nawn lo leuleu. Tu laitak miatman order laitak hi na. Na mel uh pen hong mu milmial pian in ah, hong maitai maw, hong maitai lo, ihmu maw, ihmu lo ci hong mu suan se keng ei. I pa inn sung suak taktak in om ni, Topa in thupha hong pia ta hen. Khat veivei a ihmu khawng i muh tak ciang heh lo ding. Inn khawng a ihmu thei vet lo, a za naksa biakinn pai hi mai thei. Topa in ah minute 5 bekbek na mitmen pen na tha dim ci ta dim ding hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh ompihna sung hi mawk ahi ciang maw. Tua ciang a hoih lama lama i ding a hiam uten maw, a hoih lama laksak ding. Na ihmu hithiat inla na tha dim mahmah ta hen. Ci ngiat ding hi mawk ahi ve. Thupha paih ding. Tuate ciang na kiang khawngah ihmu om phial le zong na bong se deuh, tuni pen kikhuanpih uh lel ni ei. Tua hi tak ciangah i vekpi in simkhawm ziahziah ni ei leh. Khat, nih, thum. Aw khatin phatin Topa tungah lungdam koh ding pen pengkul tumte le lasate nasep ahi hi. Pengkulte le daltuahte a dang lasaknate tawh Topa tungah lungdam koh ding hoih hi. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi, ci-in Topa phatna in la a kisak ciangin Topa biakinn sung mei tawh kidim a, mei hangin siampite in na sem zo lo uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa minthanna vangtang Pasian biakinnpi sung a dim hi. Amen. Pengkul mutte, music tumte hehpih takin hong pai phei unla, nasia takin khatvei hong tum sin vua le. I hun a sau loh nading worship team te zong khatvei hong dingkhia unla, hong dinpih vo, pai vo. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Khutbetna tawh muak ziahziah. Siampite in amau sep ding a sep den theih kei le phamawh kei. Topa ompihna mei a om den ding thupi a, halleluiah. Topa vangliatna in biakinnpi sung a tuam den ding thupi a, halleluiah. Siampi etsakna pen nang mahmah zong hi pah a, eite pen siampite cih thukhun thak sungah nang deihna banga a pai den kei leh phamawh lo, Topa ompihna mei in na deihna khawng khat veivei hong khaktan zel ta hen. Halleluiah. I ci le sa deihna, i hih teltel nopna, i ci le sa deihna tangtung leh khat veivei mawhna tawh kizom thei zanzan ahi ve. Tua tak ciangah mei vunlum in ah hong dal zel ding thupi hi. Hih lai mun ka thangah mahmah pen, ama itna kip tawntung hi, ci-in Topa phatna in la a sak uh bang ci ei ta? Ciangin ci. Hun a genna hi ei. Hih ka sim laitakin ah Topa in hong it nawn mel kei, hong nusia ta hi. Hong pai, sia dang ta gen thei zel ta, hong pai dalh ta hi, ahi na le. Hong pai dak ta hi, koi zaw i tam thei kha maw taw. Bang e? Hong pai dak, ci se ven ua sia dang ta in. Hong pai dak ta hi, hong pai dak ta hi, hong deih nawn lo hi loin ama itna kip tawntung hi. Halleluiah. Ci-in a phat uh ciangin ci mawk ahi ve. A phunphun uh ciangin ci lo, a phat uh ciangin ci. Halleluiah. Thu a ngetnget uh ciang zong ci masa lo, a phat uh ciangin ci. Halleluiah. Topa ompihna taktak i cih pen na deih bekbek gengen kei inla, Topa kiang hong pia mengmeng, hong lengsak mengmeng. Kei zong ko hun hi ta, ko innkuan hun hi ta, cici nawn kei inla, ama hihna, ama cihtakna, sianthona, itna na phatphat lecin na deih khempeuh tua sung om hi. Halleluiah. Ka aw bei kei inah, sani ni inah nasia takah phat. Zani tak deih takah kimawl maw taw. Hi inah, tu zingsang deih takah worship te nung makaih uh tak ciang, dena siamah Pinky Huai in a om lo tak ciang phat kei unla, a maitang mah vua phat un ci nai cianga. Siamah Pinky Huai Topan thupha hong pia ta hen. Dena worship a thangah lo mahmah kai cianga. Dena niang nu. Nu niang ci ta ni ei mate. Tua ta cia. Na theina Zonglai, siamah San Cing. Zonglai laka amah Zonglai zani a ding diang suk sia sia i pen. Zonglai siamah Niang Kok. Patung na theu hia, mate. Hia Zonglai Khai Boite. Zonglai Muan Lalte, Pa Siamte, Zonglai Sangte, Zonglai Kuaita, Kim Khai, nasia taka no dekdek a kidang tumte. Thangah lo mahmah i tak cianga, cymbal i ci dal tuahte hong kin tak ciang, Music tuamtuam zang, a zang tawh kisai deihte hong gin tak ciang, Topa itna, Topa hihna i kam pan i pulak khiat tak ciang, Topa ompihna hong kilang ahih manin, aw khawng kisitsit thei lo a, a tua lian mahmah Topa ompihna sungah i om ciang, kei bang ka aw teng a bei zel hi. Phamawh kei, Topan na hatna, na pilna, na ci le sate tua sungah khat veivei hong gawizansak zel ta hen. Tua i lim hi mawk hi ci Topan kei hong lak zel ahi ve. Halleluiah. Aw hun liang man Topa na patpat lecin, na ci le sa hanciamna tawh na zawhzawh loh pawlkhat Topa vangliatna na nuai zan zel ding hi. Halleluiah. Amen. Khut beng khawm kipsak ziahziah. Nasiatakin phat khawm. Let's make a joyful noise. Oh, Topa ading kamlumna bawl ni. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Oh, rima ma ma ma. Amen, amen, amen. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, a vanglian Topa ompihna pen, i Pasian pen a mite gamla pek pan a omsan Pasian hi loin, Piancil pan Paikhiatna pan na simsuk lecin, ama mite pen Israel mite hi inah, ka om nading ci-inah biakbuk pia in Topan mun deih ngiat. Na inn sungah Topan mun deih, i biakinn ah Topan mun deih, i minam sungah Topan mun deih. I innkuan sungah pa pen hi mah ni, nu pen hi mah ni, ka tate kei thu hi lel ci kha mah ni. Topan innkuan sungah zong mun deih. Ka om nading ci-inah biakbuk lam na lak hi. Mosi in tua biakbuk lamin Pasian a ompihna bang tawh na lak hiam cihleh, meilum tawh tua biakbuk na tuam den a, tua meilum a kai nak leh tua biakbuk sungah a vangliatna omsakin Topa ompihna hi. Halleluiah. Kanaan gam nuam a zuat un zong Topa ompihna lim mah hi. Sunin meilim, zanin meikhuam mah tawh Topan ka mite ken ompih ing. Ka aituamte hi ci-a ompihna lakinah paipih hi. Mei a pai leh amau pai a, a pai kei leh khawl hi. Tunglam en kawmin a pai Khristiante ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Leitungin bang thu gen, thutakten bang thu gen cih, UN bang thu gen cih zong thupi masa hi lo a, ei khel theih zong hi tuan lo hi. Tunglam en kawmin amaute ompihna, meilum a kikhin leh amaute pai bang hang Topa ompihna lim hi ve. Tua hangah Mosi in, Topa aw, hih lai mun pan nong paipih toh kei ding leh ko kia bekin hong paisak nawn ken. Topa vanglian ompihna. Ute naute, i pawlpi a ding, minam a ding, a diakdiak innkuan i bangkua ciat a dingin, a diakin a zun khat thak a dingin, nang le na innkuan a ding Topan hih sermon nang a ding hisak ta hen. Na lunggulh pen bang, na lamet pen bang, na zot pen bang, na delh pen bang, ahih kei leh lei thei bang hi leh na neih khempeuh pia na lei ding pen bang, Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Tua biakbuk lim hong paipai in, tua biakbuk lim hong paipai in, tua biakbuk sungah a kikoih a tomin ken bang ni thukham singkuang. Kei a hi kei mate tua pen. Thukham singkuang, thukham singkuang, Topa ompihna lim mah hi. Gal a sim ding sial un tua singkuang pua litlit uh a, a taktakin tua singkuang thautang dan a kilawn thei hi peuhmah lo hi. Galte sat nading namsau bang a kizang thei hi lo hi. Lum bangin dal nading a kizang thei hi peuhmah lo hi. Ahi hang gal sim sialin a thupi mahmah pen tua Topa ompihna lim ahi. Thukham singkuang. A tuntunna mun uah gualzawhna ngahsak, daupaina, lawhcinna, maipha pia pen tua Topa ompihna hi. Halleluiah. Israel-ten khatvei amau hatna sang zong sakha ai tam, tua Topa ompihna lim ahi thukham singkuang pen galte khut sungah tan mawk uh hi. Filistia-ten laksak mawk uh hi. Saul uk sungin ah tua ompihna tan uh hi. Ahi zong David, tu sung teng David in ka nuntakna thu hong gen mahmah. Pawlpi buppi a ding zong Topa in kul-sa hi dingin lamen mahmah hi. David suan Jesu aw, thupha ngah ta in i cih khong, kei Topa in bang dan hong telsak hiam cih leh, a smart sitset, a cing sitset teng bek Jesu tawh kisai ding hi leh, kei zong pha lo ding, nang zong pha lo mai thei. David suan Jesu pen David suan Jesu cihtak vet lo. Jesu tawh amah kilawm lo lua, Pasian Tapa tawh. Bang hang? A diakdiak a Uriah khangguite adingin, ka pu ka pate hong thahsak angkawmpa, mithatpa suanpa aw, thupha ngah ta in cih ding pen baih vet lo ding hi. I gen nop in bang, ompihna pualam, leitung mit tawh etna lam tawh tua hi mawk hi David a pen. Ahi hang David suan Jesu aw, thupha ngah ta in ci. Kilawm lopi a maipha ngahte hi hang, halleluiah. Ute naute, maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung nan hi cih ngamna pen David suan Jesu Khazih hang ahi hi, halleluiah. Bang hanga David le David, sorry, David le Jesu kisai kha lai zang, nang tawh zong kisai kha suk lai zang. Um in, pom in, Topa maipha a ngahte hi hang, halleluiah. I hoihna, i phatna hi lo, i upna hanga maipha ngahte hi hang. Filistia-te khut sung Topa ompihna hong tun i cih pen bang tawh kibang ei ta? Israel mite pen Lai Siangtho bang ci ei ta? Topa vangliatna in taisan ta. Topa ompihna in nung a san ta, ompih nawn lo. Thauvui thautangte bel om lai, namsau teipite bel om lai. Ahi hang a gualzawhna, a daupaina, a lawhcinna thusim uh Topa ompihna amaute tawh om nawn lo. Kumpi bel a min sem liangluang lai sam. Tu hun bang hi leh maw taw, sumzian khawng bel nei lingleng lai sam. Pastor zong sem lingleng lai sam. Upa makai sem lingleng lai sam. Ahi hang Topa ompihna om nawn lo hi mai thei. Mimal khat sim Topa thakin hopih ciat ta hen. I innkuan sung ciat a ding zong hong gen i pah ing. Hih ompihna tu kha upna tawh, lametna tawh Topa kiangah ngen kik a, ompihna thak a sang kik a ngah kik dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ka mai ah ka naih luat kha ngeina le idea siam ung le. No na gim ding uh a lau hi ngei hi mataw. Na gim lo kha le cin uh khat vei ciak kre tak. I gen zom lai ni. David in a Lai Siangtho lemleng hong sawt lo kha ding ahih man ken hong gen zalzal mai ning inah. Khangtangthu Masa a lian 13 a neu 3na hong sim ning. Khangtangthu Masa a lian 13 a neu 3na. Tua ciangin thuciamna singkuang eite kiangah la kik ni. Bang hang hiam cih leh Saul hun lai-in i don kei hi, a ci hi. Pasian ompihna amaute tawh om nawn lo, gamlapi tung ta ahih manin. David in ah Topa ompihna i tunpih kik kei leh, Topa thukham singkuang pen eite tawh om kik kei leh hi thei lo ding ci-in ah la kik ni ci. David lungtang Topa in tuni biakpiakna lui khempeuh David le Khazih lungtang pen etsakna zong a ci pawlkhat om in ah, David pen type of Christ a ci zong om in, Jesu etsakna zong a ci om in, tunin David lungtang nang sungah zong Topa thakin hong guang ta hen. Bang ei ta David lungtang pen? Pasian ompihna va la kik ni. Kum bangzah hiam khat, Lai Siangtho siamte in a tuat ta ciang kum 20 khawng hi khante ci ahi ve. Kumpi khawng bel om, a sep teng mah bel pongman sem lai. Va la kik ni ci-in ah David in ah a gam sung kamsangte, Levi mite zong thuvaihawmte, a tultul makai, a tul sawmsawm makai, a minam sungah makaite khawm in ah na lianpi sep nop le ute naute kikaihkhop khawng kul zek veve hi. I minam buppi a ding a thu hoih khawng i vaihawm nop leh pawlpi tuamtuam khawng mah zong, Pasian nasem tuamtuam khawng mah zong kithutuak a, khut kilen a, kiniamkhiat a, Topa mai-ah i kilui hun khong a om kul hi. Halleluiah. Topa in a takin hong telsak ta hen. Papi teng in ah zong khat veivei, nupi teng in ah zong khaih guai ci-a Topa ompihna lunggulh a dangtak a i tate a ding, i tute a ding, i khangguite a dingin i dangtak zelzel zong kul zel kha ding hi. Tua ahih manin ah David in ah a khua sungah, a tui sungah, a gam sungah makai a kici khempeuh, lei lama makai, minam makaite, biakna lama makai teng a vekpi in khawm in ah vaipi khat hong hawm a, a la dingin hong pai uh hi. A tomin gen pak ni. Hong la uh in ah, hong lak uh tak ciang, tua lai hun in ah lampi khong hoih lo hi kha ding hi. Sakol leng tawh, bawng leng khong tawh pua uh ahih manin, a tomin gen pak ni. Bawng leng a kai bawngtalte hong muk tu, hong tuk mawk uh ahih tak cianga, Uza a kici bawng leng hawlpa in ah a kiat ding lai ahih manin hong lawn phei leh, Pasian heh mawk ahih manin Uza in ah thukham singkuang a lawnkhakna hanga si mawk hi. Hih lai munah bang hanga si, bang hang Topa in that lawmlawm ci, tampi tak ngaihsutna om ding, tuate kan man dihdih kei ni. I gen nop in i Topa ompihna pen vanglian hi. Halleluiah. Tua hanga a vanglian Topa ompihna ci hiang, ute naute. Lam khat pan, kha lam pan a en lehang, hih taksa pumpi ci le sa deihna khempeuh a that zo pen Topa ompihna hi. Halleluiah. Khut beng khawm ziazia ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. A tomin gen to ta ni. David in pongman takin Levi mite siampite cin hoih tak hong seh kik tak ciangin ah a puak dan uh hong pongman ta hi. Ahi hang hih khat si mawk ahih tak cianga, David in ah a lunggulh mahmahna ama kiangah tunpih ngam lo. David khuapi Jerusalem ah tunpih ngam nawn lo in ah Obed-Edom inn ah koih mawk uh hi. Midangpi khat i inn ah koih uh hi. Obed-Edom in a welcome lua zong hi kha lo kha mai thei. A Lai Siangtho in a vekpi a gen khol lo. Tuni in nang ut thu tawh biakinn a tung zong hi lo mai thei. Nang ut thu tawh ZCA pawlpi khawng a lut zong hi lo mai thei. Na u na nau na tanaute khat in hong deihsak ahih tak ciang hih pawlpi hong kiap peuh hong ci zong hi mai thei. Ahi hang na Topa ompihna sungah Obed-Edom zong kidong lo. Uza in lawngkhak ahih tak ciang, si ahih tak ciangah David zong lunghimawh lian e. Mawk peuhmah hih paipih suak leng kei nangawn si kha leng a ci zong hi mai thei. Ut maw ut lo, deih maw deih lo tawh kisai lo, Obed-Edom inn ah kikoih hi. Ahi hang i Lai Siangtho in Obed-Edom inn ah kha thum thukham sing om a, Obed-Edom le a innkuan sung mite in thupha ngah ci mawk hi. Halleluiah. A ong dingte man a kong puak a cih mah bangin, ompihna tawh a kinai namte tawh nang lunggulh man a kei zongin a zuanzuan lampi a zui kha dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lawm hoih nakpi tak thupi hi. I Lai Siangtho sungah a zaw khat pen mi li in hong zawng in ah, ompihna mah hi. Jesu pen a taktak i Lai Siangtho hoih tak kan leng ompihna taktak amah hi ta. Pasian pen ama tungtawn hong kipulak ci hi ve maw? Tabernacle-te bek ahi nawn lo, biakbukte bek ahi nawn lo, a Jesu mah amah eite lakah hong om ta. Pasian vangliatna eite lakah hong kilang khin ta. Tua ciang Jesu omna munah inn tung vut let liangin hong khiatsuk uh leh damna ngah mawk e. Mi lite upna in a lawmpa uh damna ding cing mawk e. Tuni in lawm hoih a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Nang a dingin na dam nading ahih nak leh, na pianthak nading, na suahtak nading, khamtheih guihtheih zu le sate na kipelh nading ahih nak leh, mite a ana vet lo, kuate a ana lo, mi lite mah bangah innkhum a vut letsuk ngam a, Topa ompihna sung hong tunpih thei ding nam lawm hong na neih leh nang pen a hampha hi teh. Halleluiah. Tua bang lam hong lak thei sia siamahte, piangthak innkuan beh le phungte na neih leh nang pen a hampha hi teh. Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Leitung mit tawh en le i ana ding tam lua leitungah. Hong huh khong, hong huh tata bang kia na ai ve maw taw. Ka kilkel ka dangtak laitak hong huh cihna lungdam lo ding a ci hi lo. Ahi hang i nuntakna buppi tawh a kisai Topa ompihna le tua i piahtana khat a kipisian kiaunate pawl kisaisak lo ding. Na ci yusinte phawk nawn ken a ci hi keng. Na ci yusin dinga nang a ding hong koihsak pen a sang pen vantungah i Pa hi zaw hi. Halleluiah. Tua Pa tawh na kizop den nak a, tua Pa ompihna na dangtak den nak leh a hun zui-in, a hun hunin nang a dingin Topa in mi lawm hoih hong khual ding, hong it ding mi hong puak ding hi. Halleluiah. Topa in mimal khat sim thupha hong pia ta hen. Obadiah kong gen sesena a hang zong den ciang tawmcik kong gen nuam lai hing. A hang inah, ama inah a deihna zong hi lo mai thei, a welcome le welcome lo tua kisai lo hi mai thei. Ahi hang ana taka kikoih mawk ahih tak cianga deih lo pipi khawng na inn khawngah biakpiakna khawng lui ni hong kicih leh zong na welcome pah phot lel in. Halleluiah. Na huai hun sel pan heuh ni hong kicih leh amen na pia ta peuh in. Halleluiah. Phal lo tentan na om kei in. Ka tan likumin Khaiboih ah Tuingo pana amah suak hi. Ka nunote i a pastor pa uh, Gospel Baptist Church a a pastor pa uh Falam pa le a pawlpi upa pa uh Tuingo pan Tahan hong pai pen Tahan pan a sui thehka khawng hi lo dia Tedim hong tuangto in, Tedim pan Khetawng pai in Tuithang ah hong tamin Tuithang pan Dalkhai ah hong pai inah ka nuno inah ko tutung pen tanau kawma hong pai hi lo. Biakinn ah zong tun thei lo ding. Biakinn tampi tak om mah. Ka u nute inntekte ka hi ka siate tunpih ding. No deih maw deih lo kisai lo. Hong tunpih ding hing ka siapa uh le ka pawlpi upa pa uh. Lungdamna thu tangko ding. Kei tan li bek pha pan ing ute naute tua in. Pastor pa a dingin ama tentan piak sungin ngakawi khai in, ngagulte, ngarel khawng ci uh ngah ko tuate manin, tuate attanin sathau tawh kangin nitak meh din nei zel uh. Pastor pa sia biakinn ka el pan hong beng kheuhkheuh in, Bawi-a cu a fel a nia hong ci-in ka lungkim mahmah. A nek sialin ko innkuan unau tam mahmah. Pawlpi siapa le upapa tawh an kuang um khawmin sabuai bem tungah siang gen leng ei zasan khawng a kikham ngei phaluai ve pasal li bang i om le mate. Hih lamah khat in kai, hih lamah ten na kai ci dang. Amau tua lakah kal khat sung bang an kuang um khawm ci hong ka ngaihsut kik tak ciang a inntekten letkanin letkan ta kei le hong tunpih ngam nun zong a pastor pa la hong tonpih inah a upa pa la hong tonpih ngam mawk. Hong paite lah hong lut ngam, ka inntekten hong welcome, welcome lo cih lah don lo, hong tung ngam mawk ahih tak cianga kal khat sung home crusade kinei hi. Ute naute le lam khat pan kei zong tuni hih lai mun ka din theihna pen tua gah zong hi ding ci ka lamen mahmah hi. Hehpih tan khut beng dang piaksak vo. Halleluiah. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah. Oh. Tun bangah mawtaw om hun hi lo hi, cycle om hi peuhmah lo hi. Ni khata tun ding zong haksa hi. Kawlzanga mite khamtuang hong pai uh tak ciang a kheuh bawk hi. Hong kuan tantan, lungdamna thugen dinga hong kuan mite a suan a khak a tu le tate uh Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ompihna khat ka na welcome kiau man uh zong a kipatna hi ding cin ka lamen mahmah. Abraham in ah thukham singkuang khat thum om manin a tu a ta le suan amah tawh kizom khempeuh in thupha ngah hi mawk hi. Halleluiah. David in tua thu hong zak leuleu tak ciang kumpi hi mawk ahih tak cianga ama cih bangbang min mahmah hi mawk ahih tak cianga va lasak leuleu in a lak kik ciang bel kuaten pua dinga kuaten lawng dinga bang cih ding cih gelsa sitset in hong nei a. Samuel nihna lian 6 a neu 13, 14na, Topa thuciamna singkuang a puate Obadiah inn pan hong lakna uh hi ta hi. Kal guk a suan khit ciangin amah in a puate tawlkhat khawlsakin David in a khawlsak hi. Bawngtal khat le bawngno thau khat biakna in a pia hi ci. Halleluiah. David in Topa ompihna singkuang a thupit san zen dan pen kal khat, kal nih, kal thum, kal li, kal nga, kal guk khawl phot vo. Biakpiakna lui phot ni ei ci-in ah bawngtal khat le tuutal khat ko in ah biakpiakna lui ci zen mawk hi. A vanglian Topa ompihna, kumpi David in kumpi a suah nadingin ompihna a cici hi nawn lo hi, amah kumpi khin ta hi, ute naute. Topa Kha Siangtho a thakin hong ompih ta hen. Hih ompihna pen i san theih, i ngah theih thuphate lakah a lian penpen, a sang penpen, thupha lian penpen hi ci-in a masa kigen hi hang. Topa a thupi simte in thupha hong pia ta hen. Biakpiakna sung khua khitui naptui tawh Topa ompihna sa nuam i sak theih pen, an lim tui lim ne zo lo na piangin i sabuai tung khawngah Topa nong hehpihna i cih theih mawk pen, puansia pen silh napi in Topa ci-in lungdam i koh veve theihna. Denai Lai Siangtho simna, Topa tawh lungdamna ko un. Ama min siangtho phat un, bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi ci-in, pengkul mutte in a mut hong mutin, music tumte in hong tumin, daltuahte in tumin, lasa dingte in amau sep, amau nasep ci ngiat hi. Hong sak tak ciang mei hong kai-in Solomon biakinnpi, halleluiah, hong tuam a, Pasian vangliatna tua biakinn sung kidim ahih man siampite in a nasep ngeinate sem thei nawn lo. Topa Kha Siangtho mimal khat sim a thakin hopih ta hen. A taktak tua biakinn sungah zong a thupi penpen thukham singkuang a kikoih man hi. Etsakna Pasian ompihna hi. Pasian ompihna om kei leh tua biakinn pen pilh ding hi ziau ding hi. Pasian ompihna om kei leh tua kikhopna pen kikaikhopna suak lel ding hi. Gathering suak lel ding hi. Ahi hang ei teng i kikaikhopna a manphatna, a til, a laigil hong kilangsak pen Topa ompihna hi. Halleluiah. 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 Deihtakin hawlkhawm ni ahi uh. Halleluiah. Amen, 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 amen. Uri mama, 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 mama. Halleluiah. Amen, halleluiah. Na ngai pak sin aw. Kal guk sim a, bawngtal khat le tuutal khat ko a, pawi kham a biakpiakna a lui ngam kumpi David in tua thukham singkuang ama kiang hong tun petmah ciang a kumpi puan saiha dial puante suah in, David pen a thaneih zah in ah Pasian ompihna sungah lam hi ci mawk hi. Halleluiah. Na thaneih zah in na lamna hi a, na lamdan pen na Pasian bangzahta nang thupisak cih a kilatkhiatna zong hi. Halleluiah. Na otdan pen na Pasian bangzahtaka lian cih na lahna zong hi. Halleluiah. Na siatakin khatvei awngkhawm lai ni ei. Oh, halleluiah. Amen, amen. Oh, ri ma, ma, ma. Mai, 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 mai. Amen, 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 amen. Ute naute, kumpi a suah nop mana lam hi lo hi, amah kumpi khin ta. A kumpi puan suah hi zaw. Topa takin hopih ta hen. Siampi a suah nop man hi lo, pastor a suah nop man hi lo, a siampi puan tual a suah hi zaw. Halleluiah. A thuneihna khempeuh a lakhia hi zaw veleh. Thunei lopi a thuneisak hi lo, thu a nei ngiat kumpi. Ahi hang a thuneihnate a suahkhia hi zaw. Miatman pa lo ka hih tak cianga hong tel pha lo ka hi ve, hi milmial na hi ve ua. Ang na kiang pan hong naih mahmah hong en leng tel cih taka hong tel ding hi ngei. David in a Pasian pen tel cih taka tel hi. Halleluiah. Tel cih taka tel hi. Hua nung penpen a tute i ci den leng kineu mu mahmah hi ve. Amau a neu hi tuan lo a phak ciang a phak. Ken a neu mu hi zaw gamla et kei cianga. Amau zong kei ngetsuk tak cianga hong neu muh ding hua bek pan. Kei a neu hi lo ka phak ciang a pha kigamla ka hih ciang ua. Topa Kha Siangtho takin hopih ta hen. David a Pasian tel lo mahmah ahih tak cianga phattak, biaktak, a lawhcinna, a daupaina, a gualzawhna, Saul in thah dinga a delh khawnga zong a honkhiapa, kumpi tokhom a koihpa, kum 15 a phaka siampi kamsang Samuel zanga sathau a nilhpa pen amah hi cih tel lo mahmah ahih mana a thahatna khempeuh tawh Topa a phat hi zen mawk hi. Halleluiah. David pen a thahatna khempeuh tawh cih Lai Siangtho sung ka kan le mun nih ah mu man ka hi ve tu sungin ah. Ziklag. Ziklag hi lo maw, Ziklag. Ziklag pen a Lai Siangtho na sim leh cheksang pawpah lian ding ahi ve. I Lai Siangthote ah khuapi khuata cih khawng khiatna nei vive om. Ziklag pen David adingin a galtaina khuapi hi. Saul in thah ding a delhdelh laitakin ama mi teng tawh galtai manin a galtaina kumpi Akhis a kici in ah, hih khuapi nang adingin nang zong na utdan na zek mah inla ci in ah luahna ding a piak hi. Tua lai munah a zi a tate uh naupang teng nusia in gal a sim uh leh a gal simna mun uh a gal zo napi in a ciah kik uh tak ciangin ah, Ziklag a tun uh tak ciangin ah a galte un a khua tui uh na sim ahih manin a khuazang buppi un na haltum mangin ah a zi a tate uh galmat in na manin na paipih mang hi. Tua lai munah zong David le a galkap mangte, a mite pen a thaneih tawp un, a thaneih zah un kap hi cih om mawk ahi ve. I dah le zong Topa theihpih a dah ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I kah a suak le zong Topa biakinn, Topa ompihna pualam hi kei henla, Topa ompihna sungah i khasiat kah pial le zong Topa ompihna sung mah i kah hi ta hen. Halleluiah. A thaneih zah un kap. Tua khit tak ciang siampi puan hong pia un ci hi ve David in. Siampi puan silh. Topa aw, ka zi ka tate uh delh kik leng ka pha uh diam ci. Lam khat pan gen leng, siampi puan tawh biakpiakna lui. Tua tak ciangah David pen a Pasian in amah tha guan hi ci ngiat. Halleluiah. A Lai Siangtho ciapteh nuam khawng na om khak uh leh. Samuel masa lian 30 a neu 4. Tua ciangin David le amah tawh om mite in a aw uh kingsakin a thabei dongun a kap uh hi. Tua ciangin a thaneih khempeuh tawh, sorry, a thaneih khempeuh a bei dong a kap uh hi. Tua ciang David pen a Pasian in tha guan hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Siampi puan ngenin thu ngen a, delh le hong ka pha lai ding hiam ci a dot leh, Topa in pha lai ni teh ci ahih man a delh uh leh khat zong si vet loin a tu a ta teng uh ciahpih kik ngiat hi. Halleluiah. Ute naute, thaneih zah a Topa mah kisunkhiatna pana lawhcin nadingah kipan hi mawk hi. Topa min dana khempeuh tang ta hen. Ei, i hun na pai ve maw taw, hong khup ziau mai ning ei. Kumpi David in a Pasian tel lo mahmah ahih tak cianga ama muhdahna a phat ahi ve a man. A yang Saul tanu Mikhal in paden pauh pan a pasal na ensim khinkhian kha e. I Lai Siangtho sungah ensim ahih tak ciang David pen numei pawlkhat tawh a lam uh a muh tak cianga simmawh hi. Mun khatah en neu hi ci se ahi ve. Na Pasian tel lo mahmah na hih manin mi nong en neu zelzel ta hen. Na Pasian na tel mahmah manin mi en neu zelzel a ngah ding Topa in thupha hong pia ta hen. Na Pasian tel lo mahmah na hih man, muang lo mahmah na hih manin mi pawlkhat in hong telkhial zel ta hen. David pen mi pawlkhat hi lo, a zi Mikhal in telkhial. En neu ci mun khatah, mun khatah simmawh bawl hi ci se ahi ve. Paisuk a, a pasal ban kite mo kitengte i kikawisak cianga mate, a khut bang ahi cia a lampih ding sang sikinah en neu kha hi. A yang David kammal thupi mahmah, a kammal thupi mahmah. Hong sim pak ning ei a thu in. Samuel nihna lian 7 a neu 20 pan 22. Tua ciangin a innkuante thupha pia dingin David a ciah hi. Deihtaka saidial puante suah a, a lam ziahziah khit tak ciang a khuazang buppi uah sa go in thupha hawm a, tua khit tak ciang biakpiakna mun pan a innkuanpihte thupha pia dingin a ciah hi mawk a hi lawmpa. Hiah kumpi ahi hang a innkuante mangngilh lo. Halleluiah. Gospel pai pan a innkuante mangngilh cih bang om thei ve. Innkuante mangngilh lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Nuamsa lua pai mualsuak mang inn lamte bang ci ding cih khual nawn lo kiom mai thei. David bel hih lai munah deihtak tangguak bel ci sam kei, a taktak tangguak zong Mikhal i kam pan bek a pai ahi ve. A taktak a ken bang hiah ka thulu piakna a taktakin tangguak hi lo hi. A enkhial a mitman lo nu in tangguak zawzen a tua numeite lak khawng na lam dawidawi nang kumpi khat a ding kituak kei a cih mana numei gina lo khat i kammal hang a tangguak ci a pa hi na. Lai Siangtho siamte na kan ciang David pen tangguak taktak hi kei, a kumpi puante a suah hi bek hi ci. Topa Kha Siangtho thakin hong telsak ta hen. Na mit a tawt vanglak le na kammal pen a hoih lama min na la lo dingin ah a khantawn khawng na ciamteh ding ci hong gen zel kai ve maw? David in dawm dek lo hi a nuai-ah. Tua ciang a innkuante thupha pia dingin David a ciah hi. Ahi hangin David a dawn dingin Saul tanu a zi hi Mikhal hong paikhia a, tuni-in Israel kumpipa mi mawkmawkte khat maizum loin a guak om bangin a cihna hanga David pen guaktang a lam a kici ahi ve. Kammal pen guaktang lian a lam cih mat ding haksa mahmah maw? Guak om bangin a nasemte numeite muhna ah tuni-in a tangguakin omin, ya, Mikhal i kammal hi ei tua pen. Tangguakin omin a Lai Siangtho dangte ah pen bel a puansuah cih ciang hi ziauziau. A thaneih zan lam cih ziauziau maw? Hi na, amah mah bangci kipahtawi ahi hiam ci. Amah le amah a kipahtawi dan ciangah na mu e. A ci hi. 21na, tua ciangin David in Mikhal kiangah Topa mi Israelte tungah ulian dingin a hong koih dingin na pa le a innkuan khempeuhte sangin kei a hong teelzaw Topa mai ahi hi ci. Halleluiah. Tua a tangguak nong cihna ka lam ka dianna pen nan pa le kei hong delhdeh hong umum na pa mai hi lo ahi aw a ci kia pai ve. Khauh paisa in. Lam khat pan Satan i sakna zong hi. Zu dawn kikkik ding a hong zolzol, khamtheih guihtheih tawh hong hen kik ding a hong zolzol, lamkhial ding a hong zolzol, Satan mai-ah kilam hi zenzen lo a, Satan kipahtawi hi lo a, a ci ahi ve. Halleluiah. Khamtheih guihtheih zu le sate tawh kikhen ding a, a itna tawh hong it it mai, a kitat loh tawh hong ang vanvan, hong huaihuai mai ka Pasian a pha ding a ci ahi ve. A hang bang David zong mawh ahi ve, khial ahi ve, minin mah ahi ve amah zong. Lungsimah Pasian min a phat vanglak tak ciang thaneih khempeuh tawh phat, a dah vanglak tak ciang thaneih khempeuh tawh a kap mah banga, a kisik vanglak tak ciang a lungtang nangawn kitamzan a, a kisik kik pai ve. Halleluiah. Tua hanga Topan ka lungtang hong tuak pa ci. Topa min na ngah ta hen. Late 50 khawng amah at hi na, a kitamzan lungsim na simmawh kei hi. A kilawm ciang tawh biakpiakna, ei mi muhna a kilawm ciang tawh biakpiakna khawng nang sang lelte ci lo in, a kitamzan lungtang nang simmawh kei teh a cih pen a kimuan ngam luatna ahi ve. Kei ka sung ka puang tel luate kitamzan dikdiakin nang hong zuan veve ing. Hong paidak kei niteh, hong nawl khin kei niteh, na maipha hong pia veve niteh. Bang hang? Nang pen thumanin citakin a siangtho na itna a kip tawntung pa hi teh. David in tel lua hi mawk hi. Halleluiah. Tunin i biak Pasian, ute naute, Pasian ompihna kihta dingin na mawhna lian lo kei, na khelhna lian lo peuhmah kei. Topan cikin nang khelhna, nang mawhna lian lo ta. Ompihna, biakpiakna, worship, praise and worship te ah, seideinate sungah, kei phatnate sungah nang kilawm nawn kei teh khatvei zong ci nai lo ding. Topa aw hoihtak na ngai lecin hong pai. Na khut hong beng kik. Halleluiah. Pulpit hong tung kik kei, hong zuan kik peuh. Ompihna sungah ken nang a dingah a vekpi in ah ka vangliatna nang a sang lianzaw Topa in hong ci bek hi. Halleluiah. Khut bengin tua vangliatna pahtawi khawm ni. A vekin gen khin zo kei ni, tua tawh khup ni. I vekpi in dingto ni. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah. music te tumin i vekpi in lungdam ko khawm ziahziah ni. Halleluiah. Oh, tua bang Pasian a neite hi hang. Halleluiah. Oh, rima karama karama raba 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 raba. Hey, halleluiah. Amen, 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 amen. Oh, rima mama rima ma rama rama raba raba. Halleluiah. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah. Topa ompihna. Halleluiah, amen. Oh, rima mama rama. Nang ompihna sang vanglian zaw om lo. Nang ompihna sang a vanglian zaw om lo. Hong tel semsem in, a thuk zaw in hong musak in, na vangliatna ompihna sung tate hong tonpih in. Sun kha thak sungah ka muh ngei nai lo na vangliatna. Amen, amen, amen. Amen. Phatna eite gualzawhna hi. Amen. Zunkha khadangte tawh kibang ngiat lo-in Topa na phat khai ta hen. Amen. Upna tawh amen na pia in. Amen. Zunkha khadang tawh kibang ngiat lo Topa ompihna na ngah khai ta hen. Amen. David mah bang na thaneih khempeuh tawh Topa na phat khai ta hen. Amen. Hong khawm ni. Oh, halleluiah. Amen. Amen, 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 amen. Oh, amen. Halleluiah. I hun bei ahih manin thungetna tawh khup mai ding hi hang. Kha thak a dingin na kidawh inla thupha kipaih ding hi hang. Kha thak pen Topa'n a thupha nang le na innkuan dingin geelna hoih a koihsaksa hi. Upna tawh mainawt inla, bangci mainawt ding? Phat kawmkawm in na mailamah zong a nawt ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ompihna sungah tua ompihna muan pen, deih pen, lamet pen, lunggulh pen in nei a, a kalsuan ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Thupha piakna kinei ni leh, Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong tangsak ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. Topa lungdam ung. Ukzawhna, vangliatna, phatna, pahtawina khempeuh nang ai tawntung ta hen. Ka san theih uh thuphate lakah a thupi penpen, a lian pen le a manpha penpen, a vanglian nong ompihna, a lunggulh den, a dangtak den, a tang a ngah den na tate hong hisak ta in. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna lamlahna in tu le a tawntungin ei teng tungah kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Nakpi in lungdam, Topa'n thupha hong pia hen aw.